Sivai ding kan si lo. Hawi dawtnak thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng zon thil dothlennak tlaunak buan tual in tuan zong kan rak ton ṭhan hna. A rak kan zohtu le a rak kan ngaitu, kan dothlennak a philh lotu, a thi a dai rih lomi kan mipi hna nan dihlak nan kut kan tlaih hna, nan cungah kan i lawm. I tuzan Vaurawng kanmah zong hi kan man ṭhu kho tuk ti lo i zarkhat ah nithum tal cu a si khawh chung cu i zuam si law ti kha kan hmuitinh a si i nihnih ni nithum ni nilin ni a dang ni dang hi cu caan a herh ning in a herh si si le open si seh law ti khi atu lio kan dirhmun cu si i tuzan zong ka hin Mangmang Mangkhup Ling nih a van kan ṭhutpi khawh i anih hi America i a phanmi kan mino lakah cun kan dothlennak he pehtlai in siseh, vawlei he lei he van lei he ram le miphun lei he anih hi ai update ngaingai mi kan mino hi khualu khuataw khak tein khuatung khuavang tah bu tein khua a sa i khua a tuaktan ve mi a si i ani bia hi mipi nih kan i hrawm ve hi kan theih ve kan ngaih ve zong hi a phu ngai mi khi si le a van kan ṭhutpi khawh caah hin kan i lawm ngaingai le tuzan hi a bik in atu lio cu ve a kan kip ah khan update tu lio amah lei kap in hika America ram kongkau siseh vawleicung level zong siseh cun kan ram dothlennak kongkau zong siseh ki update tete amah amah i kap in a kan pek khawhmi um ahcun kan i chim kan i ruah hna lai i cuticun kan caan kan hmang hna lai. Cucun Vaurawng lei kap in Vaurawng nih hin a ram thok tein zeidang timi kan au cuahmah ko bu zongah khin kan hnakkar kan tenh pengmi i kan hmaithlak cemmi cu hliam tuarmi hna zohkhenhnak ca hi si. Le atu tiang kum li chung dothlennak ah minung tampi an nunnak a liam cang. Minung tampi pum tlamtling lo dirhmun an phan cang. I khakha ho paoh nih khua hngalmi paoh nih khua ruat i pakmi mi paohpaoh nih cun kan theih dihmi si i minung tampi nih Khrihfabu nih siseh a bu deuh a phu deuh zong si hna seh rianṭuanṭi hawi nih si hna seh a bikin pumpak in thazaang tampi nan rak chuah cang i thazaang nan rak chuahmi thawng in tu tiang hi hika kan America le kap chim ahcun Medicare Medicaid hi ti bantuk pawl kha bantuk bantuk khan tu tiang ah hin chambau tuk loin mualpho tuk loin kan ralkap hna hliam tuarmi hna hi kan kan i zohkhenh kho. Amah belte tukum a bikin 2025 hin cun vaurawng hna hi nan kan theih bantukin kan voidang bantukin mipi thathawhnak kha a van zor ngaingai cang i khat kha bantuk le kap kha vaurawng nih hin tuanvo ai ai lak kho dingmi khi kan si ti lo. Le cucaah Khrihfabu zong kan cah dih hna. Khi CBCUSA BT meeting tiang zong ah hi kongkau hi keimah pumpak hrimhrim nih ciammam tein ka va chim i hiti kum li chung a tlawm bik thlakhat an thong hra hi cu a dih pengmi si. Khi pin ah tampi a dihmi um rih. Cucu Khrihfabu nih hin nubu ti bantuk, mission department ti bantuk, a Khrihfabu min hrimhrim zong siseh haka hliamtuarmi hna ca hin thazaang kan chuah lo ahcun midang hohmanh an um lo. Pathian nih hin kanmah hi a kan khinh a kan rinhmi kan si timi lungput kan neih khawh cio nak hnga ding kha khi kan chim len cang le zan zong cu kan van nolh pah lengmang kha hi mi zong a simh ngai cang ko lai nain kan nolh lengmang lo ahcun kan ralkap hna hliamtuar kan ralkap hna hi an kongkau hi ruahpiak hleitu ding dang an um ti lo caah khan kan van nolh lengmang nak hi si. Cu zong cu mizaw zohnak hliamtuar mi hna zohnak caah kutsamh kho kan mah cun open peng a si kha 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 rak thei cio hna usih law ti kha a hramthawk ah van chim hmasat ka van duh i ce cu hi kan kan lai zong kha khuaruat kho kan mah cun rak kan share piak u law zohtu view tu zong hi tampi cu kan nei lai ti lai lo hlan bantuk cu mi zapi thathawhnak ka um ti lo asinain a ṭhahnem mi bia ngaih phu theih phu mi bia hi cu kan chim peng ko lai va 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 rong in cun zeicahtiah kan thi dai hrimhrim hlah seh kan thi a daih tak a si ahcun tesaphoh bantuk khi a si dingmi kan si cucaah cun thi dai a thi a daimi hi moral lei in tesaphoh mi kan si kan si cucaah cun tesaphoh mi chungah ai tel lomi paoh paoh nih khan share piak in siseh kanmah le ti khawh tawk cio khan thazaang pek khawh kha rak i zuam cio ko hna si ti kha biahmaiṭhi bantuk ah ka van chim hmasat duh i tu cu ka hin hi mangmang kha ka van sawm cang ko lai i si America ka van hal cem ding deuh mi tu cu atu lio America kongkau zong hi vawleicung pumpuluk nih interest mi vawlei atu ah news kan ngaih si ahcun amah kong lawng hi headline ai tial dih ko ko i tu tiang ai thok kan tu tiang ni zareng lo kha van si cang i hi tiang a dirhmun ah hin lunghmuih awk vawleicung level in lunghmuih awk a simi cun cun amah pumpak nih ah hiti hi cu a poi deuh na ti ve mi hna um maw a thil tuah mi lakah mu te hi cu ka kai ka lungtling dah lo na ti mi hna um zong cu zong cu theih pah a hau mu le kha kha hi zawn te cu a poi deuh ko na ti mi hna um ve maw cun hi zawn cu ṭha bak nai lunghmuih deuh mi hna um maw a tlangpi an rianṭuan ning American level America leikap deuh hi van vai a hram tawk van chim ta cu a hnu deuh ah khan ka dang ka dang zong kha kan van chim ṭhan ruah ṭhan te lai i atu lio America ram cozah a bikin Trump atu i nih a van kalpi ning hi vawlei vei a huap deuh huap deuh khan chim awk chimrel awk tlak chimrel awk ṭhami timi van chim ding in kha van chim ka van sawm. Ok. Ka lawm, Dr. Bawi le ka hin Pu Van zong nikhat ah tuzan kan ṭhut ṭi kho i lawmnak tampi ka ngei. Vaurawng hi tu hi voi thum nak si rua ti ka ṭhut hi i vaurawng sin zongah hi bantukin biachimnak caan ṭha nan pe ve cang mu ka lawm. I Pu Van hi a min a last name hi ka vun thei tuk lo i atu lawng khi ka vun hmuh i hi kan last name aa khat. I tuzan cu pa fa hna kan lo kho men. I a ṭha tuk. I Dr. Bawi nih Vaurawng kong introduction na vun chim i ka lung hna vun leng. I chimmi ah pakhat te ka lungleng tukmi cu Vaurawng hi mipi nih thazaang zong nan kan pe ti lo kho men tiah vun timi kha. I Vaurawng hi Ke atu tiang ahcun a ngan bik tiah a ngan bikmi si tiah kei nih cun ka hmuh zungzal mi si. A ruang cu nanmah thawng in dothlennak kan tuah le cangka tein hi bantuk mu live in fundraising a tuahmi hi nanmah hi a hmasa bik nan si ko rua tiah ka ruah i nanmah nan tuahmi thil ṭha kha i cawn cio in tuah i an vun pehzulh ciomi kha si. A hram a thawktu le Thazaang a chuah hmasa biktu zan fatin te a ngai ko lo ahcun Vaurawng nih khan hi bantuk live ṭhutnak hna hi mu rak tuah hlah u law hi ta hin kan ralkap an ṭhawng le ka zum lo. A hramthawk in mu a hramthawk bak in kan ralkap caah kan dothlennak caah a rak dir hmasa bakmi nan si. Tuzan chan zong kha a thar in mipi zong nan si ah Vaurawng in rianṭuantu nan si ah thazaang vun i lak ṭhan lo tiah vun chim ta ka duh i nan mathong bak in atu tiang hi pehzul tein hopo nih live in fundraising an tuah kho. Cun kan ralkap hna zong an ṭhawng i hmunkip le kakip ah tampi an lak khawh cang i hi bantuk hi nanmah hramthawknak si ti kha mu vun chim ta ka lawmhnak bia ka vun chim ta ka duh i I Si US US hi vawleipi nih a so in sa bakmi khi si. A ruang cu vawleicung i palek kan ti lai ti i vawleicung a palek hi cu police kan timi cu US hi si ko. I atu ah kan theih bantukin Pakistan le India zong ka ti chikkhat te cu an vun i lak luklak i biatak tein an i ṭhua men lai tiah ahopaoh nih kan rak ruah. A ruang cu nuclear power ve power veve an si tikah cun le annih khi cu 1940 in a cunglei hrawng mu atu atu i an i kahnak ramri khi aa cu pengmi khan si tikah atu le a kum fatin te aa relmi an si. India movie zong khi nan zoh ahcun kei ka zoh pah tawn i nan zoh ahcun India le Pakistan i rem lonak lawng te khi si ko ral i donak pakhat le pakhat i ngirnak mu khi bantuk lawng te khi si. Annih hi Russia le Ukraine bantuk khi an si ve. Cun le Israel le Gaza bantuk khi mu Hamas bantuk khi an si ve. Tutan ah ruah lo piin kha bantukin biatak tein bom an i thlak veve ko natein President Trump nih hey a vun ti hna i mu headset tiah President Trump nih a vun cawlcang pi hna i tu cu tu ahcun an dai ṭhan. Kha bantuk kan si. Atu zong ah nilini hi President Putin le President Zelensky zong kha te Turkey ram ah i ton ding in timhtuahnak an ngei. Trump nih tuchun ah khan bia chimmi cu hi i tonnak hin Turkey ah ka va zuang men lai a ti. A vun chim pah i zeidah lawh te hnga a zun tak hnga ma dek. I chimduhnak cu President Trump a vun kai in hin ral vialte hi pakhat hnu pakhat in kan ti a vun dai thluahmah i India le Pakistan zong an dai. Cun le Russia le Ukraine zong kha President Trump kha amah a rak um lio sisehlaw hi bantukin kahdaihnak kahnak hi te a fak lio tiah ken ka zumhmi ka si. I a ruang cu amah um lio ah kum li chung bak ral pakhat man rak tho lo. Hamas zong nih Israel kha rak do lo cu mu. Atu ahcun Hamas pawl zong kha President Trump sinah nawlnak an tuah i rak kan doh hlah law tiah an ti ruangah Hamas President Trump nih Israel Prime Minister pa kha atu cun ralkap kha tlawmpal lak ṭhan cang hna ti. Tlawmpal cun Israel zong nih khan Gaza kha mu lak ṭhan kha vun tim pah cun le American sipuazi an kaltonnak Houthi an timi khi ralhrang pawl zong nih khan tu le tu American timbo vialte khan kahpiak tawn hna. Atu cu President Trump nih bom bak in ceilak in an hnum hmai bak in a phomh hna i atu cu kan ngaithiam lo an ti kan kah ti lai lo tiah an ti caah President Trump nih vun ngaihthiam hna i ti khan si. I tu hi President Trump hi vai a um lio si Saudi Arabia Saudi Arabia ummi a vanlawng a zuanmi khi Air Force One a zuanmi ah khin teh fighter jet an timi ralkap vanlawng panga bang nih an kulh Air Force One bak kha a ke he tang he cung he or he tabak an kul i atu hi Saudi Arabia um lio si. Saudi Arabia hmanh ah khin motor kal ah khin atu cu rang khi an i cit tawn i te khuachung bak ah rang bak in khan President Trump motor khan kul le tabak khan rang bak in kalpi ka ti si. Sunglawi taktak in an dawt chun ahcun hi ka khin Middle East lei khi biatak tein a focus mi si ruang cu vawleicung ral hi tambik cu anmah lei naa thawkmi khi ca khan te daihnak khi biatak tein khan ser kha vun timh ca khan tu hi Saudi Arabia um lio si Turkey lei cu va zuang pa te hnga ma dik khan si. President Trump khoi thla thum le cheu mu thlali dengmang a vun ṭuan chungah hin a bik in aho paoh kan thinlung ummi cu tariff hi si ko. Hi pa hi tariff a vun tuahmi hi tariff timi cu a thei lomi kan um sual la. Tuluk nih US a thil rak zuarmi pawl kha khakha US cozah nih zuar man ah tiah tax a lakmi hna kha si. Cun le Tuluk zong nih US i thil an zuarmi hna kha Tuluk sin an zuarmi kha tax kan lak tawn hna a lak vemi kha si. I April nili ma si ma kha ma khan April ni hnih thawngthanhnak kha vun tuah cu mu ramkip bak tariff a vun tuah ciammam hna i I Tuluk zong Tuluk kha an hnu a tangmi kha si. Atu cu Tuluk zong nih khan an vun celh ve ti lo i hitin cun kan ram sipuazi zong a si kho ti lai lo an ti caah kan hnu zarh ah khan tu Sui Switzerland ah khan an tong an i tong hna i US nih 145% tariff a chiahmi kha atu cu 30% ah khan a ṭhumhpiak cang hna. Tuluk zong nih lehrulnak na vun tuahmi 125, 135 ti bantuk percent zong kha tu cu 10% le khan ṭhumhpiak ve cang. Ti khan si. Taluk zong nih a sopi President Trump he i ngir ding cu an vun ngamh ve lo. Atu cu zohhmanh law a hramthawk pin President Trump a kai hlan i tariff an chiahmi vialte nak alet za bak in a ṭum cang cu. Khi tikah micheu nih an rak timi cu meitin tariff a chiah ruangah hin US thil man hi a kai tuk te lai. I President Trump nan thimmi hi nan thim sual cang ko lo maw tiah President Trump vote rak pemi hna kha soiselnak te khi tampi kan rak tuah. Sihmanhsehlaw tuchun ah US sipuazi thil man a kai lai tum kha update an vun tuah i cozah nih an thlami ah kum li chung Joe Biden thawk in a tuni tiang ah hin April thla hi thil man a tum biknak a can si an ti. Thil man a kai lo biknak hi kum li chung bak ah April thla chung lawng ah hin kha bak a si. Hi tariff a rak chiami nih khan thil man kha khi a kaiter kho lo. Te khan si an khuaruahhar dih zeiruang ah dah tariff hi za chia ko na ti thil man a kai kho lo ti hi atu hi liberal economist pawl cu khi khuaruahhar in an um ko. Ani nih an ruahnak ahcun thil man hi van tong te lai i Trump vote rak pemi hna kha an ngaichih te lai. Ti bantuk hin te an rak chim na tein tu ahcun RT man zong biatak tein ṭum ṭhan cang. RT man hna kha President Trump a vun kai bak in khi US ram i ar tam tuk an rak thih ruang le Joe Biden chan nih Joe Biden cozah nih tampi an rak thah ruangah khan RT man hna tampi rak kai cu mu. Atu cu RT man zong kha tampi ṭum a ṭumnak a ruang zong cu i ka dang Norway, European ram pawl hna kha kha pawl kha US RT tampi kha rak zuarter hna. I kha bantuk te khi te US nih RT tampi an chuah khawh lo zongah a dang ram pawl kha chawnh hna i US RT rak pu u, RT rak zuar u ti hna i an vun zuar taktak tikah RT man hna hi tu cu tla tuk cang cu. Cun le gas kan rawnmi zong kha chikkhat cu a vun kaimi lo natein tu cu hi kum li chungah tlak biknak a tlak bik lio caan kha si fawn a si ve. Te bantuk khin si. I President Trump an policy hi pakhat hnu pakhat hi an vun nung thluahmah an vun nung thluahmah khi a theipar kha mu kan vun hmuh thluahmah. I kan rak ṭihmi bantuk khin cun rak si ti lo. Atu cu Shin le atu Taluk dawr i kan cawk tawnmi Shin an si ah Temu an si ah maw kha bantuk zong nih khan atu thil man kan kaih men le tiah an rak ruahmi kha tu cu kaih rih lo ning khan te an vun vun um ṭhan. Ruang cu ni 90 chungah khan US cozah le Taluk cozah kha hi tariff kong ah biatak tein ruahnak kan ngei lai. Atu hi cu US nih 30% a chiahpiak hna, Taluk nih 10% lung kan chia cang. I a za leng in an i ṭhua tawnmi cu tu cu a si ti lo. Kha bantuk ruangah khan atu cu stock bak hi a vun kai taktak cang cu. I ka chim ṭheumi cu stock a ṭum ah khan cheukhat nih US sipuazi hi a tla cang, US sipuazi a si kho ti lo, Trump nih a hrawh dih cang an ti an ti cu mu. A ruang cu stock number kha zoh in khan. I stock number stock hi khi sipuazi tahnak ngai khi rak si lo. Stock hi cu investment a thiammi pawl nih tangka an hmuhnak le an miaknak kha si ko i i chunzan in a kai a kai ṭummi khi si ko. Cucaah cun stock ngai in hin sipuazi hi tah awk hi rak ṭha lo US cu. Atu cu sipuazi kai le ṭum an tahnak i tuchun ah inflation zeizat in dah kai, interest zeizat in dah ṭum, cun rian hi zeizat dah an ser khawh ti bantuk hi ti an vun tuahmi ah hin a zapi tein hin President Trump nih a tling dih lawlaw se cu ṭha dih policy vialte hi thlatli lawng a si ko na tein tampi kha ṭhennak rak chuahpi cang. I pakhat pakhat belte Dr. Bawi nih na lungtlin lonak vun chim tuah vun ka ti. I tutiang i ka lungtlin lonak pakhat cu refugee hna mu biatak tein unnak kha vun tuah rih lo mi tu hi kai kan hak kha ka doh ngai te. Hi cu rannak in vun kan tuah piak kho selaw ti ka duh ngai. I democratic ve democratic ve zong cu MS-13 hi gangster pawl caah khi advocate an tuahmi mu lobby an tuahmi nakin refugee ca hin tampi ka lobby rak tuah cozah sin rak tuah hna sal tu ahcun President Trump zong kha lung kha thleng cang ha tiah keimah le keimah hi kaa hal tawn. A ruang cu Democrat pawl ka zoh law President Trump nih khi Maryland na ummi pa Garcia timi pa kha theih loin a kut sual cu mu a vun El Salvador a vun kut sual i kha pa bak kha green card longlong kha green card man a ngei ma dik e resident permanent permanent resident long kha si re US citizen man si lo Khapa kha US a rat ṭhan khawh ding hetchet an i zuam cu. MS-13 member pakhat bak si cu mu. MS-13 cu vawleicung gangster a cian bikmi kan si an si cu mu. Kha bantuk US a rat khawh ṭhan khawhnak ding ca hetchet tiah a thong in hna an va leng cu atu Congress i Democrat hruaitu pawl khi Kha pawl khi El Salvador bak an va zuang i thonginn bak ah khapa luatnak ding ca hechet an va tong cu na dam maw bang i hechet an va chawn cu. Kha bantuk in gangster pawl ṭawan an langmi nain refugee ca hin tam deuh hi uh, khi ṭawan khi vun la hna selaw atu ahcun President Trump zong hi ni 90 ti ca ti ca khan khan ni 90 tling cang hi zeitin na tuah lai ti bantuk khi te tam deuh khi vun kan chim piak hna selaw i mipi ca ṭhathnemnak kha chuahpi deuh hnga. I chim nunnak cu hi refugee ca belte hi cu kan hnak cu vun ka doh ngai te khi rauh hlan ah ṭan hmu hram si mu i ka saduhthah ngai khi si. Na bia kha si lai ti. Mm, cu vial si ni seh. Ka tha. Cun biahalnak te zong kan van tenh pah lai mu. Si ko seh. Pu Van nangmah nangmah zong hi khual um zong van um pah lai um zong van um pah lo. Duh le na lung bia van chim pah khawh khan biahalnak zong van peh lo mu. Biahalnak ah si solh seh. Si tuzan ah na kan ṭhutpi le kai lawm taktak si. Vai news ah a ra YouTube zongah Kawlpa nih khan a chim tungmi kha an theih ve ko la dah ka ti. American nih Bangladesh ah cutin khatin a tuah lai, cutin a si lai timi kha mah kha kha na theih ning le na hmuh ning hong kan share ve tuah law tiah. Kha kong kha an chim pah na tein biatak tein cozah lei in maw ca an thlahmi le vei pawl kha ka hmu lo i a ruah awk bak ka thei lo. Cun le Kawlram zong bawmh lai ti bantuk han chim kha NUG bang i tlangcung hriamtlai hna kha bawmh hna lai ti kha si. Kha kha cu cozah nih kha bantuk mu timha piu rih lomi NUG hna kha timha piu rih lo cu mu US cozah nih. Cucaah direct in timha piu rih lomi organization pakhat ai khan cun rian kha ṭuan a ṭuan duh lai lo, a ṭuan lai lo. A ruang cu vawleicung ah organization cu an tam tuk cu mu, NUG lawng si lo cu. Mah belte cu NUG tu nih khan cozah kan si hi tiah biatak tein lobby kha vun tuah hna selaw a rauh hlan ah Trump cozah nih NUG hi a pom khawhnak ding ca tu khan ti. A pom ahcun ruahchannak cu um. Nain a pom lo ahcun Kawlram ca hin ruahchannak kha cu a tlawmte. Cucaah Bangladesh in US nih mah cu tuah lai ah hriam kawl hriamtlai vialte a bawmh hna lai ti kha cu a ngah lomi khi si. Vanlawng in meithal kan thlak lai ti bantuk he khan aa lo deng. Aw si an ti ning lo bang ah khan cun AA le CA CNF bak kha a bawmh hna lai ti bak khan an van ti i mu. Mm, mm. Vei AA AA zong hi mu US cozah nih hin cutluk piin a dawtmi hna khan si lo. US cozah nih zone a ruahmi hna cu Rohingya miphun khi mu kha bantuk kan rak si deuh. A ruang cu annih khi AA sinin harnak tampi tongmi an si caah kan ti. I tu i Burma Act kan timi zong ah khan zolo Rohingya min kha tampi tambik um ko cu. Rohingya pawl bawmhnak ti bantuk le Rohingya a welcome tu Rohingya a latu hna Malaysia si Indonesia si maw kha bantuk i an ca i bawmhnak tu kha US cozah nih co kha vun lak kha timhmi kha si. AA le bang hi cu US cozah nih cun khi a bawmhnak ding khi a lam kha um rih lo. A ruang cu an nih hi mi ṭha tuk cu an si lo caah khan te vawleicung mi zong ah. Dr. Bawi ma cu si ko rih in hi cu. Si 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 ka kan lawm. Si Vei kha detail deuh na van kan chim kho hnga maw? Zei Pakistan le India i an buainak bik issue te kha na van kan phenh kho hnga maw kha kha? Aw si ma kha a khua min kha India min cu si ka vun chim thiam men lai lo a khua min tu ka ti. Mah khua pakhat ah khan kha khua kha tu i luatnak mu British in British nih luatnak India kha vun pek hna India nih Pakistan hna kha vun pek hna in khan kha khua hna kha an duhmi khan i thimter hna nan nih khua dan um lai nan nih khua dan um lai ti mu ram khi cozah theihpi mi khua ngai khan rak si lo ca khan cheukhat nih India lei khan i thim cheukhat nih Pakistan lei khan i thim i Muslim tam deuh nih khan Pakistan lei khan i thim ti bantuk in si. Kha ah khan kha kha khatin an i ṭhen in khan Muslim le Hindu cu khi aa ral tukmi mu aa ral bakmi khan si India India ah khin kha bantuk biaknak ruangah khin hitin a chuakmi kha si ko e tambik cu. Khi kha tikul kan ti lai maw khi hmun pakhat te ruangah khan atu le tu kha an i si lengmang. Tu hi voikhatnak si lo a hramthok tam tu khan rak i si cang India le Pakistan hi. I tukum ah khan hitin buainak vun chuakmi cu khi minung 27 an ti ma mah kha atu Pakistan nih ummi terrorist kan ti lai ti anni pawl nih khan bomb an thlak hna an thlak hna i an thi ti ka si. Khatin an thih ruangah khan India pawl kha India minung kha tampi an i tel ve kha thimi chungah khan. Mah ruangah cun India nih khan Pakistan kha nanmah nih nan bawmhmi hna si, nanmah nih hriam nan pekmi hna si hi minung hna hi. Cu hlei ah kha ralhrang chung zongah khan Pakistan he aa pehtlaimi maw cozah he aa pehtlaimi minung kha an rak um pah rua India nih an chimnak ah khan cun. Mah ruangah khan India nih hihi cu nanmah nih nan tuahmi si, nanmah nih co nan lak awk si tiah an ti hna ruangah khan hitin lehrulnak an vun tuahmi hna kha si. Te, Mirang nih vawleicung pumpuluk cu a rak kan uk i makha i independent a rak kan pek hrawnghrang ah khan zeimaw atu kha bantuk tete ramri hrawnghrang ah hin kan rak buai cio ko tinak Ah, hman bak, hman bak. Atu kanmah ram zongah atu i zahan zong hika hin zan kha keimah zong YMA an GS a simi Dr. Malsawm Liana timi Pu Sawma timi kha bia kan vai ruah hna i nihin chun ni India le a tlung ṭhan. Le si mah kha kongkau kha an chimmi kha cio kha si ko hi hi ki ṭha te khin mipi oh mipi hnatlaknak ti zong cu hmunkhat ka i a ummi nih khan khat lei kam duh deuhmi um khat lei kam duh deuhmi um kan um tawn tikah khan mu le mah kan ki ruat ruat khuaruat tuktak lo khan local local area i ummi pawl lung hnatlaknak tel lo khan tikhan ram ramri kha rak ṭhen hna tikah atu han buainak hi kan nei cio hna i kan i phisin kho ti hna lo hi ruangah hin tapung tapung hai te ko si lo mu Si si. Tampi kan chuak cio hna i cu bantuk cu an rak si an rak si ve ko tinak khi Si bak si bak. Cu bantuk khan Palestine area Israel ti bantuk kanmah zongah kanmah ram zongah atu AA Paletwa ti ko si mu Mah hi kong ka study na tuah na tuah ma tuah hlah dek. Kan theih ning cio hi chim ko si lo mu tu hin mu keimah zong nih van tenh ta ning law. Keimah ka theih ve ning ah mu. I atu i Paletwa area hi i kanmah kei cu khoika hmanh khi kei kei ṭanhmi nei lo in mu hei chim ko ah ṭanhmi nei lo in chim hei chim ko ah khin Paletwa area hi tu ah hin kan buaipi ngai ve. Chinmi Laimi nih hin kanmah Chinram bak a si ko ti bak i thih ngamh bak i herh ning tiang hi cawl hi kan kan duh i kan timh zong kan i tim i atu kan pale cheukhat lengmang ahcun lehmah pakhat hmanh a sung kan pe lai lo ti tiang khin mu kan siang lo ti tiang khin an bia kha a langmi kha si pawl kan theih dihmi kha si. Asinain kamkhat lei ruah ummi cu Chin Hill Regulation Act timi British rak kan pek lio ah khan Paletwa hi Chinram chung a rak telh lo cu mu. Chinram Chinram chung a rak telh lo i khakha kha kha bantuk hna a rak si tikah khan a hnu ah independent bang ah hnu tu ah khan Paletwa area i hin Chin kan si ko timi ai chim that hlaing timi U That Hlaing timi nih khan a rak a rak kai ve i Mah khan nih khan Paletwa kha Chin ah khan rak luhpi cuticun Paletwa hi Chin ram tlung khan pek a si ti bantuk kha a tlangpi deuh un maw kan hei theih ning kha si. Kha anmah Rakhine lei in uh, khi anmah an chim ve ning ah khin kan i Rakhine cu kingdom timi siangpahrang a rak neimi kan si. Asinain Kawl siangpahrang nih a kan tei caah Kawl siangpahrang tang kut tang ah khan Kawlram chung ah khan a rak i tel. Kan i Chinram tu cu siangpahrang a nei bal lomi kan zong kan si cu hohmanh uk bal lomi bak kan si i ti kha si kan hei theih cio bantuk khan kha tikah Pret Ua area hi mah kha anmah chan lio ah khan siangpahrang chan lio ah khan anmah Rakhine ram chung ah khin telhmi a rak si ti kha anmah lei ah khin an ṭialmi khi ka, ka rel. Ka rel tikah kan nih cun evidence hi facts hi a luan ciami kum thong khat tiang hi Paletwa area hi pehtlai in chim awk kan nei. Nan nih Chinmi an nih Chinmi nih cun chim awk ngaingai an nei lo. Mah kha hrawnghrang i a luan ciami kum kum zeimawzat kum 70 hrawnghrang lawng ah khan ah khan minung Paletwa media lai Chin miphun an um ruangah tiin an claim mi khi si i hi cu cuti ngaingai in historical fact taktak khi a tling lo. Kan nih tu cu ṭha tein historical fact kan nei ti bantuk hna khin an chimmi kha khi a um. Le kha keimah pumpak khin khi kei hmuh ve ning ah mu kha kha le minung an tam ruangah hmunhma ṭha deuh a si ruang i minung an hong pem thluahmah ruangah ah khan khati ti awk kha a ṭha lo i a neitu hmasa ram neitu hmasa bik rak sinak identity khi mu mah kha mah kha taktak kha cu kanmah kan neih ning hi a strong deuh kan i cu khi kum thong khat a luan ciami kum thong khat tiang khi history kan nei ti tiang khin an ṭialmi kha ka hmuh le hi bantuk hrawnghrang pawl kha kanmah atu i Paletwa Paletwa he pehtlai khin mu an chimmi kha mi cu zawn te cu Pu Van zong siseh nangmah zong nangmah nangmah ka van sawm hmasa te Pu Van zong nih mu nan theih ning cio kha van chim nik usila van peh ton nik usila mu le hi a vei ah hi cu hei theih sawsawh cio ding ah khin mu si bak tinak si lem loin. Si a kei Paletwa kong hi ke nang tluk cun ka thei lai lo i ka theihmi zong cu um tuk ve lo kan pale nih an chimmi tu ka ti kan hei theih chungmi ka si ve. Mah na chimmi tiang kha ka theih ka theihmi ka si ve Dr. Bawi. Cucaah e zong nih kan ram an si timi zong kha na chim bantuk tein khatlei in an maw dih ve lo. Cun le kan Malay zong nih kan miphun bak nan si tiah kan timi hna zong kha kan mawh ve lo. I minung he kan tei hnu tu in ta vei Palawa minung kan hal te hna lai zei miphun nan si ti mu. I an nih e kan si an ti ahcun ti awk ṭha hlah. Nain Chin kan si ko an ti khan cun biatak tein kan ti dirkamh kan hau te lai. I E Palawa kong cu khan hei um selaw puvan vun chim vun chim dih hnu tu ah a dang Russia ti bantuk maw Crimea an buainak ti bantuk zong kha kan i ruah te lai. Cu kong te puvan na ruah ning tu tiang nangmah pumpak ruah ning te mu hei cu a si kan tinak si lo mu kan hei theih ning cio le kha kha hei chim ko si lo. Paletwa kongkau pehtlai hin. Si chim awk cu van har bak. Vai ah Palewa kong khi uh, minung pahnih catialmi khi ka rak rel i uh, tuan deuh i ka rel mi kha si. Atu vaurawng kan ṭhut hnu hrimhrim hi cu zeica hmanh i ka rel kho ti lo i makhati i a vuava in kan theihmi ka si. Tuanbia timi hi uh, Uh, a cheu cu anmah view lawng in anmah hmuhning lawng in a ṭialmi tuanbia hi a tampi. Ramri kong a si bantuk zongah mu. Cucu uh, zeilote hmanh an si cu kanmah Laitlang i khua khat le khua khat ramri hmanh hi mu. Ram ka vaihnak ah cu bantuk cun a si ti bantuk tete kha thih ngam i ai dirpi i khati bak i ummi kha tampi hmuh khawh khin a um caah hiti ram pakhat le ram pakhat miphun dang le miphun dang ramri kong zong ah hin kha bantuk ngaingai cu a va si lo hmanh ah a vuava lawng khin fian ciomi ka si. Sihmanhsehlaw atu ah uh, Pakhup nih na van ti bantuk khan dothlennak a dih hnu ah uh, tuan deuh zongah a rak um balmi si le hi bantuk kong hi cucu anmah data khan bak kha Palewa i minung bak kha khumi maw mah kha kha an hal te hna lai i cuni cun lai a rel bik te ko lai ti kha khati chim ah khan a ṭha bik lai tiah ka ruah. Zeicahtiah vaurawng he a thli te hna i an i ngaih le vei ahcun kha bantuk kanmah bak nih kan chimmi Chin bak nih kan chimmi kha Zakhain lei pawl zong nih an i lak anmah bak nih mah ti an chim ti bantuk i vai ah ro bantuk hna i an i chiah ve sual ahcun ti kha ka ruat pah i a har ngai le dothlen dih hnu tu ah kan i fiang te ṭhup te ko hna lai ti kha ka chim khawh tawk si law. Si. Si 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 hlan lio nature senate timi colonialism mu mah kha chan lio khan cun ai tei paoh tei si ko cu an teimi hna paoh kha va tei va uk kha rak si ko i nan ram an si le si lo ti kha tuak tan lo mu tei ai tei paoh nih i tei rak si ko. Atu belte hin ai tei paoh tei zong nih a si liam ti lo le mu phun dang khin mu le originality timi kha respect a hong um cang vawlei a van fim cang i mu hlan lio bantuk ai tei paoh tei timi si ti lo in khi hi mah hi ka ram hmun hmai mirang zong an rak fim ve tinak cu ram vawlei cung pumpuluk a rak uk dih ti ko selaw a rak uk dih ko bu ah khan a hnu ah khan cun data khan minung a rak a neitu taktak a si rak simi sinah khan an ram hi a khirh ṭhan dih hna i timi khi a tlangpi in mu a tlangpi in khakha thil a van kal ning khi si i mah belte originality timi a claim kho lomi tu kha kan buai mu atu ah hin mu ha tiin data khan kan si ko kanmah ram a si ko tinak tha te ai chim kho lomi pawl tu kha atu hin kan buai tahchunhnak ah Rohingya pawl khi an buai cemmi a si cu mu kanmah theih phak ahcun mu an buai bak i khoika ram hmanh nih miphun pakhat kan si ve ti nain khoika ram hmanh nih kan ram mi an si ti an cohlang kho hna lo. Kawlram zong nih citizen an pe hna lo, Bangladesh zong nih an pe hna lo, India zong nih an pe hna lo. Keimah pumpak nih ka rak theihmi lengmang ahcun Arab zong ah khin ram zong ah khin kan si an ti fawn le an rak cohlang fawn hna lo cu. Le khakhan si tikah khin zaangfak ngai cu an si. Si si. Le pipu chan in mah le nunphung mah le khi ti le ram khua le ram caah hin uh, history an rak neih lo bia an rak san lo bia deuh kha si ko tin kei hmuh ning kha si le mu. Siseh mah kha he pehtlai khan atu i vawleicung pumpuluk kan buai mi tu na van chim pah mi Crimea kongkau he pehtlai zong khan an si an si pah ve hin ka hmu lo mu ma hi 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 zong hi tlawmpal van chim chih law cu pin ah khan mah hi bantuk he pehtlai hin chim awk na lung um bia kha van kan chim hmasat phat lo cu cun kan van i ceih ṭhan te lai. Okay. E Crimea hi atutan uh, Ukraine le Russia buainak ah hin a center bik kan ti lai te mah kha rak si. E Putin nih khan Crimea hi cu keimah ta bak a si a ti ruangah uh, 2014 ah khan te President Obama chan ah khan a rak luh hnawh cu mu. Atu tiang hi Crimea cu uh, Putin kut a kut ah um rih ko. I Ukraine ve zong nih hi cu kan ram bak si Crimea miphun vawlei hi cu kan mata bak si an ti ve caah atu tiang hin biatak tein an dohmi kha si. Cun President Zelensky nih a halmi pakhat aa telmi cu Crimea hi Russia nih chuahtak seh ti khi a si. Crimea hi Ukraine ram bak a si caah Russia nih a chuahtak lai i mah chuahtak hnu lawngah ram hi mu daihnak hi biatak tein kan ser lai tiah anmah lei in aan halmi khi a si. Cucaah hin a bik in NATO member khi cu an khi an rak hal ko natein hi cu a si kho lomi si caah khan ti. Crimea tu ah hin cun biatak tein an buai hnga ding khi si. I Crimea hi kan kan zoh tikah atu Soviet Union a rak kuai hlan te ah khan ti rak kuai a vun i ti min khan Crimea hi Soviet Union i an khi Prime Minister kan ti lai cu te amah nih khan Ukraine nih a congtu te Soviet Union cu ram 15 khan rak si te hramthok cu i kha hruaitu pakhat nih khan kha ram ram 15 kha uk dih hna state pakhat bantukin te ram pakhat i state pakhat bantukin khan a rak uk dih hna i khatin Crimea kha Ukraine he aa naih deuh caah khan Ukraine i pakhat prime minister kan ti hnga ma Ukraine i hruaitu caah an rak chiahmi kha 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 pa kha Crimea hi na congh chih lai na uk chih lai na zohkhenh chih lai tiah Soviet Union i an hruaitu nih khan a rak timi kha si. Mah mah thawk in khan atu tiang hi Crimea kha khi Ukraine nih khan te kan mata tiah an i ruah. I Russia nih an zumh vemi cu Soviet Union cu a dih cang caah Soviet Union nih a tangmi vialte Soviet Union a ro vialte kha Russia nih kan co awk a si tiah an i ruah vemi kha si. Tahchunhnak kan chim ahcun atu uh, Ukraine nih tampi nuclear power rak ngeimi hna te power hrim nuclear hrim rak ngeimi hna kha Russia nih rak hal ṭhan dih cu mu. A rak hal ṭhan dih Ukraine zong nih rak pek ṭhan dih. E, kha ve bantukin atu Crimea zong hi uh, Russia nih an zumhnak an duhnak ah khan cun Soviet Union um ti lo caah Crimea hi cu kan mission rak kir ṭhan cang seh tikah Soviet Union chim bantuk Soviet Union nih a ro vialte kha Russia nih co kha an i tim dih. Mah ca cun atu tiang hi Putin zong nih Crimea cu Russia ram bak si an ti i mi tam mi tampi zong nih Russia kan si tiah an ti an ti ve. Cun Russia holh hmangmi zong an um, Ukraine holh hmangmi zong an um. Te kan si. Uh, hi zong hi Palewo bantuk tein an phan ve te ko lai tlawmpal ahcun mipi nih khan te Russia maw nan si Ukraine nan si ti bantuk khan te ke referendum ti bantuk kha an tuah tuahternak caan zong kha an phan te ka min lai. Calo ahcun Russia nih kem ram si ti lai, Ukraine nih kem ram si ti lai an buai zungzal lai. Cun nakin Crimea chung i ummi minung hna kha he hal law hna selaw kha zong kha atu NATO member vialte si ah UN i ummi vialte zong nih khan theihpinak bangin kan ti kha bantuk referendum kha an tuah law a hau te men lai. Hi daih daihnak an duh taktak ahcun e kha zong kha Russian upat seh Ukraine zong nih upat ve seh kha kha lo kha a sin cang. Oh, pakhat te hi bantuk kong hi a har ve ngainak cu kanmah Laimi zong ah hin tahchunhnak ah Irrawaddy cu holh leh a thiammi nih mu ai rawh va ti si i ai ai a rawtu cu kanmah Chinmi lawng hei kan si ko cu Ai ro. ti zong khi a um. Cun Chindwin Chindwin timi a sullam cu Chinram chung i a ummi tinak a si ti zong khi an van leh tikah khi bantuk ngaingai hna khi teh hi phung bantuk cun kan theihmi cu a um ko. Mithmuh zong in Chindwin timi zong cu a um ko. Le khi chungah khin teh Chinmi nih khitiang ngaingai khi kan tuah kho taktak lai maw ti bantuk zong khi a hal awk ummi hlan lio a luan tuk cangmi thil kongkau te hna zong ah khan ma cu he pehtlai cu atu Palewa zong cu Chinpi ne in hitiang a um ko cang i kan theih rin mu kanmah pawl nih kan theih rin hitiang hi a va si ko cang i makhakha i khat lei kam AA kut i va phak ṭhan ding ah khan Chinmi nih hin teh lungthiang tein kan ruat kho taktak te lai maw ti zong khi ruah awk khi a um le mah bantuk tete zawn ah khan a har bak ko. Si bak si bak. Ai rawh va ti thei bal maw? Ai rawh va ti ma. Irrawaddy ai rawh va ti atu lawng bak ka theih si. Ai rawh va ai rawadi timi cu ai rawh va ti si le ti kha si ko cu. Oh, min kin ti bang nak mang kheng ti kha si ti kha si le mu kan pa le Reverend Dr. Sumong nih khan Sumong nih khan rak chim le mu. Atu min kin khua nak khi mang kheng ka pe si cu ti le vei lai Chinmi Laimi hi kan rak kal ning ka mu kha kha men chim ding a thi dawh pah dong ka va si le mu kan um le van van hal chap ding ne pa van na nei ma kai pi tai khan Ka ka nei lem lo. Nangmah nih khamin ta ko. A si cun si kan topic kha ve America kong kau he pehtlai cun ve a donghnak le bantuk zong khan van van si seh mu kan kan question kha atu tutiang uh, hi atu cozah thar mu President Trump a van kalpi ning hi Keimah pumpak ka hmuh van chim ta ning law mu. Na na mi ka ka van pe ka van hal hlan ah khan. Kei cu zumnak zumtu kan si caah zumnak le perspective khin ka thil ka zoh ngai le cucun ka ṭan cemnak zong mai si. Tuan na chim bantuk pumpak in cun a thil tuahmi pawl hi kanmah pumpak cio ah kan ṭhih ngai cu kan i mih ngai cu. Cucu a bik kan miphun zong in refugee te hna ralnak lam hna atu welcome corps te hna mu cucun a kan kip ah khan a van kan ṭhihnak kha a van tam ngai ve tikah hin hi a van poi ngai ko. Khi cun kan kan i ralrin a hau deuh mi hin hmailei zongah kan ton sual lai dingmi rian te hna atu USAID te hna a van phiat tikah atu Vaurawng nih Vaurawng nih hin atu ah kan ti khawh tawk te kan ṭang i nai khi nikum kum hmasa hrawnghrang deuh khan atu USAC ai pehtlaimi CHO pawl bawmhnak sin in a lutmi te zong kha a rak um caw. Kha bang tiang khan a kan ṭhih dih ve i mipi thazaang cozah lei hika lei USA i vawleicung pumpuluk i a har tuk mi hna pawl bawmhnak ding i a kalmi pawl hna kha a van kal a van pit i atu cu mipi thazaang bak Khrihfabu le mipi nih kan cawl lo ah khan cun hliam tuarmi hna hi roro carcar bak in ka ti khan mah tuar bak in tuar ding khan si cang. Ka bantuk i bawmhnak lam kha khi a um ti lo le ka bantuk kan si kha bantuk dirhmun kan hong kan hong phan cang i uh, kha tikah atu i Trump policy uh, cungcang ah hin kan miphun nih hin kanmah kanmah miphun nih hin mu kan i hlawkpinak leikap maw a tam deuh cu kan kan i kan poinak le kan a tam deuh ti zong khi uh, van kan nangmah khi mu mu tungtat chet kha van kan tuah piak pah lo pakhat keimah le ka chin ka van duhmi cu zei bantuk hmanh tong usih law zumtu kan si caah zumhnak hi a biapi tukmi a si i Trump nih hin cozah America cozah pi hi vawleicung hi a corrupt dih a corrupt dih cang ti hi 2007 lio i Kim Clement timi prophecy ah khan ṭha te a rak chimmi ka ka ngaihmi um. Amah cu a thi cang la mu. 2007 lio khan Trump kha naingan a rak lut rih lo. Cozah cu Trump nih a, a ṭuan te lai i cu tikah America cozah pi hi a lehthal dih te lai. A hmaan lomi thil vialte hi a phawh khi a langhter dih lai i dinnak lam ah a hruai ṭhan te lai ti bantuk khan mu a tlangpi in a rak prophecy mi kha um. Cun nikum i 2024 August July ka hrawnghrang khan I mean Robert timi ai telmi um. Cun cun a timi a timi ve mi cu vawleicung lakah vawleicung lakah hi upat cem a simi vawleicung ka uk ti bantuk ah a ruatmi America cozah pi hi a ping ah a kal cang caah hin Pathian nih Trump hi a chuak lai i bia a ceih lai a ti. Cozah pi bak hin bia Pathian nih bia a ceih lai a ti i ka van ruah tikah hin a dik ngai in ka hmu lo mu. Zeidang kong hi cu va um ko selaw Pathian bia kha ahohmanh kan el khawhmi si lo caah khan mu khakha keimah pumpak in aw thil dang kong cun poipang tampi kan tonmi hi a va um ko nain Pathian bia cu i lawng ṭha lo cu teh kan zong duh lo zongah kan cohlan a hau ko ti bantuk lei kap khin ke cu ka hei ruat pah le mah na hmuh ning te a van khan mu Siseh. Man chim he Atu zong cu na chim bantukin khin te ni 90 ka lak ṭhan hna lai ti tu tiang cu a vun lar rih lo i a lung cu ṭha lo ngai pakhatnak ah. Cun na chim bantuk i khi US US cu vawleicung khi hruaitu a si bantukin te atu ah vawleicung an buai bak cu mu. I Laimi ca lawng kan Laimi ca lawng lawng bak ah sa US president um se kan ti khan cun a ngah ngah lomi kha cu cun le President Trump zong cu kum li te lawng ka ṭuan lai i tu zong cu kum khat hman cu a phih lai ka zum lo hi hnu ah cun lak ṭhan te ko lai i ka zong kha lungsau deuh tein khan ti lak um ka hau ko zoh hmanh law President Trump hi rak kai hlah sehlaw atu hmanh i India i ummi kan Laimi minung hna kha tam lak te harnak an tong lai cu. India le Pakistan an i ṭhuat ruangah khan te. I Joe Biden le a team pawl khi rak kai ṭhan hna sehlaw Kamala pawl hi rak kai ṭhan hna sehlaw hi bantuk daihnak khan ser manh lo i ti. Delhi i kan miphun ummi hna an si ah Mizo i kan miphun ummi hna si ah awlokchong bak in um ko lai cu tu ah hin cun. I zarkhat man an i ṭhuam man ma hmanh ah khan zeitluk in an thinphang cio mu khika i ummi hna kha takhan se i Pathian nih plan rak ngei caah a si kho a si men ko lai i Laimi ca khan te a ṭha deuh ding in Pathian plan in rak tuahmi zong kha si kho ko i cun le kan chim bantukin vawleicung hi a rawk tuk cang i President Trump lawng nih vawleicung hi te daihter khawhnak power le duhnak a ngeimi ka si caah khan i Laimi ca zongah khat lei in Pathian khan zong si kho men i vawleicung ca hrimhrim ahcun Pathian duhnak kha te a tling tiah kei zong nih ka zumh ve mi ka si. Atu zan hmanh hi ka dang ah state separation of state and churches ti kha chim ding in an ka sawm natein ka vun i manh deuh lo tiah ka ti hna i i liberal pawl nih kha bantuk tete atu cozah nih biaknak he aa pehtlaimi paohpaoh kha zeihmanh tuah ti hlah seh ti kha an duh. Tahchunhnak ah thlacamnak ti bantuk mu kha bantuk kha um ti hlah seh ti kha an duh. Congress i thlacamnak an tuah tawnmi hna um ti hlah seh ti an duh. Cun le sianginn cheukhat i thlacamnak an tuah tawnmi hna kha um ti hlah seh ti an duh. Cun kan tangka i in God we trust ti bantuk zong kha God timi Pathian a min hrimhrim kha kan tangka zong um ti hlah seh ti kha an duh. Kha bantukin Pathian hrimhrim kha a cozah zung vialte in kan hloh khan an duh cang. A ruang cu biaknak le cozah hi kan ṭhen bak ding si cang ti kha Liberal pawl nih biatak tein an kalpi. Cun cozah sin in non-profit organization kan ti lai ti church an si ah cun mu cu kan fale te an si an kainak mu i preschool an kainak tete Khrihfa nih tumi preschool kainak tete zong nih khin kha bantuk cozah bawmhnak khan ngah ṭheo cu 501c 3 ti bantuk mu tax exempt hna kha tampi kan ngah i kha bantuk tiang kha atu liberal pawl nih khan cun hloh dih khan tim cang. Cozah nih hin biaknak he aa pehtlaimi zeihmanh um ti hlah seh, bawmhnak zong um ti hlah seh, biaknak kha cu company pakhat bantuk cang ko cang cang si ti bantuk khi ti ruahnak khan ngei. Kha vialte kha zoh u law Pathian hi kan nunnak in kan ṭhawl kho taktak hnga maw? Kan ngah lo cu, ṭhawl ka ngah lo cu. Cun le Benjamin Franklin zong nih hlanpi rak chimmi cu meeting an tuah lai ah khan atu George Washington si ah James Madison ti bantuk maw founding father vialte nih US i hruainak kong meeting an rak tuah lio zongah khi duhpon kha meeting an rak tuah i Benjamin Franklin Benjamin Franklin nih khan a dir i ka dua le hna atu ah hin meeting kan tuahmi ah Pathian zong voikhat kan sum bal lo. Zeitindah Pathian tel loin ram hi kan hruai khawh lai? Zeitindah Pathian duhnak um loin ram hi kan hruai khawh lai? Cucaah meeting paohpaoh thlacam len kan thawk cang lai tiah a rak ti. Khan i thawk in USA meeting an tuah lai paoh khan ti thlacamnak kan tuah i Laimi zong nih kan i cawn ngai cang hi mu. Meeting kan tu khua rian kan ṭuannak paohpaoh zong ah meeting tuah paohpaoh cun thlacamnak lawng te kan thawk cang hi. I khatin founding father vialte nih kha bantuk an rak hmuh khawh ruangah khan US cu ngai kan ti lo cun kum 300 hmanh ṭha tein a tling rih lo cu mu. Constitution an ṭialmi kan zoh tikah i zei ruangah dah kha bantukin kum 300 hmanh ṭha tein a tling rih lomi nih hi tluk hi tluk in a ṭhawn ni hi tluk in mi nih an upat tiah cun an rak i thawknak hrimhrim kha Pathian bochannak he Pathian fimnak rak hal in aa rak i thawkmi an si caah khan hi bantukin Pathian a cawisang vemi hna ka si ko cu mu. Pathian nih a ka kawlmi cu nan an ka hmuh lai, a ka halmi cu pek nan si lai tiah a chim bantuk tein US vialte zong nih US i kan pa le minung hna nih Pathian an rak hal, Pathian an rak zum ruangah hitihin Pathian a cawisanmi hna ka si. Atu cu a thluachuahnak vialte lawng kha liberal pawl nih cun an duh i Pathian bak kha kha Pathian kan i za cang kal cang ko ti bantuk ka ṭhawl kha an tim cang cu Pathian kha kha bantuk kha zeitin na mu Pathian cu aa lawm khawh ti hnga kha bantuk Pathian nih an ka ṭhawl kho sual lai hmunhma ka ngei sual lai lo tiah a phan ruangah hin President Trump hi atu cozah lutlai ah hin khi rak chia selaw ho nu theih theih lo si cu mu ni US President Trump nih timi cu religion biaknak hi US a kan luhpi chan cang lai. Chim duhnak cu biaknak hi cozah kan ser lai ti kha chim duhnak khi si loin ti minung minung hi biaknak a ngeimi minung khi zoh u law an moral khi a ṭha deuh ko cu biaknak a ngei lomi nak biaknak a ngeimi khi cu a ruang cu biaknak ngeimi cu Pathian duh lai lo timi timi mu Pathian ṭihnak te kan thinlung a ummi thil ṭhalo kan theihmi hna hrial khawh chung kan hrial cu nan Pathian a thei lomi minung hna kha cu thil ṭhalo hna kha cu hrial lo zongah hun dah a ka thei lai hun dah ka sik lai ti bantuk an ngei i duhpoin khua khuan sa an tlong leng nan biaknak ngeimi kha cu kha bantuk kan si kho lo ti kan si i cozah rianṭuannak zongah biaknak a ngeimi biaknak lungthin ngeimi ti Pathian a ṭihmi minung nih a kan an kan hruai ah khin khi i lawm ding khi si cu liberal pawl cu i lawm loin khin tu President Trump nih White House hna i thlacamnak hna a tuahpimi hna ti bantuk cun pumnak a tuahpimi hna kha hetchet i an do cu Laimi lila Pathian rian ka ṭuan ko tiah aa timi lila hmanh nih an hei do cu mu hi ni zong khi chuak ngai te ruang cu Pathian minung a simi Khrihfa a simi nih cun kan minung hawi Khrihfa hna nih Pathian an thangṭhatmi khi cu i lawm ding khi si cu. Trump zong nih hihi rampi nih nan tuah le tiah a thanh ve fawn lo cu mu. Amah nih aw hi cu Pathian a ka cawisan ca ka cawisan ve mi si tiah a ruah i khi Pathian thangṭhatnak a vun ngeihmi te ka si ko. Hi kan hmuh kan hmuh hmanh ah khin kan vote lo hmanh ah ah hi cu Pathian a duhmi si Pathian a ṭihzahmi si ti bantuk mu. Theihhngalhpinak hmanh kha kan tuah awk a si tiah kei nih ka ruahmi kha si. I chikkhat cu Laimi caah ṭhatnak kha a tuah rih lo hmanh ah vawlei caah ṭhatnak tampi tuah cang i, i Pathian zong zong nih cun Laimi cu a kan chia sawh lai lo. I US kan phanhmi zong hi US hi nanganji tama pawl an fim tuk caah kan phanhmi ka si theng lo in Pathian a kan phantermi si tiah kei ka zumh pengmi ka si ko kei zong. Si si. Atu i si separation of church and state timi kongkau ah hin atu i Muslim ram paohpaoh ahcun Malaysia hna khi kan um kan umnak bak si ve. Sharia law timi kha an hmang cu mu. Sharia law timi cu an biaknak le cozah upadi bak kha an fonh ko cu le biaknak phung a buarmi kha cozah upadi bak in thongthlaknak nawl zong an neih hna i hremnak nawl zong an neih hna i khakha Muslim nih cun separation of church and state timi kha cu anih cu an pom bak lo ti ko si lo mu. Le atu ah Trump nih hin ti ko si lo Khrihfa ram deuh a simi Khrihfa ram ngaingai kan si ti i na, na thei dak maw Khrihfa ram bak kan si ti i ai timi hi vawlei cung han kan um maw um hlah dek mu. Le America zong cun Khrihfa ram taktak kan si ti cu si lo nain keimah ka theih ning ah mu atu Trump nih hin atu ah hlan lio i thil sining te khan separation of church and state kha biaknak Khrihfabu hrim nih kan policy ai tel cu kan doctrine bak ai tel chihmi si i khakha cozah nih khan biaknak cung ah vai thlak nawl zong kha a va nei lo i khakha nan cozah nih khan mah kha ning te khan thil kha hei kalpi ko i Muslim bantukin Sharia law bantukin biaknak le atu i cozah kha a fonh bak lo a fonh bak lo cu mu le hi kongkau ah atu na van chimmi zawn te kanmah Laimi pastor evangelist tu cu kan um kan thei lem lo pastor tampi nih hin mai hi Trump a rem lomi hna hi policy a rem lomi hna hi kan um mi hi zong hi mai hi ka khuaruah ngai ngai Puvan hi zawn te hi van chim men na ruah ning mu mama nih khan tlawmpal van chap ṭhan te seh law hi zawn te hi kan van i fian deuh vak ke hau rua tiah ka ruah caah khan si. Aw a chim awk cu a van fawi bak lo. Khi mah le ruahnak cio ti lengmang ah khan a kal i sihmanhsehlaw mah le ruahnak zawn tu ah khan kan ruahmi kha mi nih cuti hna cun a ruah hnga ti kha a um lengmang le kha bantuk sawsawh ceu kha a va si ko i hi bantuk tutan Trump te kong hi kei kannih ramdang ummi kan si zeihmanh khi ai thlak ding le ai ceih ding khi kan si lo bu ah American cu vawlei pumpi nih vawlei pumpi daihnak le kongkau ah cun tawhtlaitu bantukin hei ruahmi khi a si cio tikah thil pakhat khat kan ton cuka le cuka ram an i chua kan ram ah buainak a um ti tikah America nih zeicahdah a zoh sawh ko hna ti kha ti lengmang mi kha a va si caah khan kan vai ceih sawsawh mi kha si i sihmanhsehlaw biaknak he pehtlai lei kam i, i biaknak mit i van zoh ahcun uh, Laitlang cu biaknak ai khatmi lawngte kan va si i Kawlpa kha biaknak ai khat lo zongah cu hlan ahcun khi a lulu bak in kanmah hruaitu ah khan a cunglei khan khata khan an hei chiah top ke aho hmanh i el awk va ṭha lo. Sihmanhsehlaw biaknak ai khat lomi kha uh, me thlaknak khi kan ram ah khin um selaw mah khin zeidah kan lawh hnga? Kanmah ram lila mi Chinmi Laimi cio cio zong ah hin zeidah kan lawh hnga timi khi uh, vai ah ka ruat ngai. Cu bantuk cun American ah tutan ah hi bantuk thil a hong chuah tikah Trump te kong a van chuah tikah hin keimah pumpak te bak cun Khrihfa a si ruang zong ah hin ka thlak hna. Cun kei cu ka chim voi hra, vawlei pumpi khat tluk i ral a hninh bak i ai hninmi, tholung bang vawlei ah hiti bak i ral thawh ai timmi pawl, hi pa van chuah cangka te i an van con dihmi te hna van tuak tikah hin a zei dangpi sipuazi lei ah zei bantuk a va si zongah kha cu kan ram a si ve lo le ka tuak phan lo. Nain vawlei ah daihnak a sertu a si hngal ko na na i uh, uh, hiti kan ruahmi hi cu si khuaruahhar ngai cu si ko. Uh, thil pakhat te policy pakhat te ruangah maw uh, Khrihfa Laimi refugee in an kan phih hei ti ruang luklak ah maw i kei cu ka hmuh ning ah hin kan ram kan miphun harnak kan ton lio a kan cawisangtu cu philh awk an ṭha lo. Asinain an ram pakhat sernak dingah mu an chiahmi policy an chiahmi kha kanmah a kan hnursuangtu a si paoh i cutin an ti e khatin an ti e timi tu kha cu kei cu ka pom lo. Mah kha kha cu le khati tu khan siseh mah vial tu cu. Van chap van van kal la mo ne mo to pa van chap. Oh, mah bak kha si. I tuvan i van chimmi kha tling bak. I khi US president kan thimmi hi khi Laimi ca kan thim lo cu mu. Aho paoh nih cohlan a tha bikmi si. Cun le uh, a vun un ṭhan te tik zongah tampi khan ra chimchim ko lai. I hika vauruang ah maw si ka dik rak chim bal cang. I Democratic pawl kha cu refugee an lak hmanh ah khin Muslim deuh khan la ko cu mu. Muslim deuh kha tampi kan lak ko i Kawlram hmanh khi kan la selaw Muslim khi Rohingya kha tam deuh ka focus ko lai fiang mi cu. I President Trump belte hi cu Khrihfa kha a focus deuh mi si ve ca khan te i minung an zeidah an focus ti, ti zong kha ruah chih lengmang kha hau. I President Trump vun kai lai Khrihfa kha tampi kan a kan lak than a kai President Trump nih cun Khrihfa tam deuh kha te a kan lak than te ko lai ti kha ruahchan a kan ngei. Mi ma ca cun hi tluk vawlei cung nih vawlei cung a buaimi le vawlei cung daihnak a herh bakmi hi cu vawlei cu dai duh hlah seh kan Malay mi kan him paoh cun za ti bantuk mu i a kan lak lo thong in hi harnak ngai cu kan tong lo kho lo cu mu Pathian thong in i kan umnak cio paoh ah hnangam tein kan um rih ko cu mu tutiang ah cun i Biden chan le Trump chan zong ah a har deuh le khi ramdang cu amah ning khi si peng ko. I Mah ca cun khi atu ah Laimi Laimi nih Trump kan herhmi nakin vawlei nih Trump hi a herh deuh ti kha hopoah nih pom thiam kha khi a biapi deuh tiah kei zong nih ka ruah ve mi ka si. Siseh, si ka bel tiang kha hika America ram le hi tu lio hika ni kap thil tu he pehtlai in mu si a ṭuh min a ṭat tin ti cun walal ah khin dung mai no ma a cian ya an ti tuh hmasa fim hmadung ti ka si si le ca cun hi thil hi kan i palhnak hmasa thil tampi hi a hnu i fimchimtu ah khin khi dam te pah tu ah khin ai chuah tawn le khi atu kan ton cuahmah mi thil vialte hi hi vialte hi hmailei kan ton hnga ding mi thil fim kan chimtu le ve ah khin va cang thluahmah te ko hna seh law si atu ka van che ka van den ta duhmi cu vaurawng nih kan i hmaithlak mi tuan do i hramthok ka rak chimmi kha kha kan dothlennak ca i hliam tuarmi hna ca hi biapi ngai in ruah a haumi si pumpak zong kan ruah a hau. Mizaw zoh cu kanmah hi direct kan ai pehtlaimi hna ca hin mizaw zoh lo timi hi cu zan hmanh hi kan ih hmanh rem lo. Kan rianṭuan sia hmanh kha rem lo. Le cucu khi minung kan sining cio kha si ko. Le atu kan ram kan miphun ca hna i ca i hliam tuarmi hna hi kan feel kho lo zapi nih hin. Le a feel khomi tampi an um. Le an a feel a feel taktakmi paoh nih cun thil feel timi le ruah timi hai dang le mu. Cheukhat cu khi ruah hei ruah sawsawh tiang hi a Mirang holh sympathy timi le empathy timi khi a ruah sawh hei ruah ah poi tak si ti sawh tiang khi cu a hei ruah khawh ko. Asinain a feel lo ahcun a poi taktak mi a timi kha a tuah taktak khi a va tuah taktak kho lo. Atu ah hliamtuarmi hna hi a zaangfak tuk an si ee. A kan thihtakmi hna innchungkhar hna hi zaangfak tuk an si ee an an tuar ve hnga timi khi mitthli zong hei thlak khawh khi si ko. Asinain zeihmanh kan tuah ṭung lo, fangkhat hmanh kan bawmh ṭung hna lo ah khan cun kan mitthli kha mitthli ṭuh khi a si i cucun kan zaangfahnak zong kha a tling lomi i zaangfahnak le i zawnruahnak khi a si i a taktak in khi mizaw hna vai zoh i i hnemh i hramhnak te a taktak kan tuahmi lawng nih khin a tlingmi i hnemh i hramhnak i tuarpinak taktak khi a chuahpi i ka van chim duhmi cu kanmah anmah ca bak a si lomi for your tomorrow we give our today tiah when we go home timi hla hna mirang hla an sakmi khi atu kan dothlennak hla pi hin ka rak ngai bal le ka mitthli bak tla a rak tla mah khi khi dothlennak hla bak khi a rak si i mu le mah kha atu mah kha kan ram ah hin ai sa cuahmah peng ko nan thaizing ca dakaw kan kan nih kan nihin hi kan pek cu an ti timi hla kha si le khakha anmah pumpak innchungkhar ca kha a si hrimhrim lo aho kanmah ca zong hi hmailei kan techin kan fapar hna ca khin a nunnak hi an pek cuahmah ko i atu ah amah ral uniform he hliam tuar in ral ral kut ah a liammi ka tampi kan um. Cucun uniform ai hruk lomi zong nizan zong kan theih sianginn kai cuahmah ko mi hna ca ai chim ciahmah ko mi hna deposit ma si kha kha hrawnghrang ah khan tikhan bomb bak kha an thlak i an bomb zong hi pawng thong khat le pawng zahnih bomb timi bang hna kha an van chim cang i a zeitluk in dah a thawng hi than hnga an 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 theih hmanh ah hin ki an khaw zong puak vial ko lo hnga lo ti tiang hna khi ka hei ruat le mu le ka bantuk hna si tikah khan hiti hi hi kan ton cuahmah mi kha si ko i cucaah cun zawn ruah zaangfahnak a neimi nih hin cun hi hliamtuarnak he pehtlai in sorry dothlennak pehtlai in hliamtuarmi hna caah hin ki serem ko in mitku thaw ngai in kan i hngilh salam ko a si hin cun Pathian hna cu kan tla bal lai lo. Voikhat hmanh kut hna samh bal lomi hna, hliamtuarmi hna zohnak ca i mizaw zohnak ca i i thazaang a chuah bal lomi hna kan si ahcun kan mit a thawt zong ah hin mit khi kha kha Pathian hna kan tla lai lo. Kan mang a ṭhat zong ah khin Pathian hna kan tla lai lo ti khi kei cu ka hmuh ning bak ka si. Cucaah cun pumpak rian zong i ruah hna u sih. Khrihfabu rian zong ruah hna u sih law hika bantuk caan kan chim caan a rak kan ngaitu Khrihfa upa hna nan um a si ahcun nan Khrihfabu cio agenda rak chuah u. Pastor nan um ahcun pastor zong nih khan ah kan nih Khrihfabu teh hi hliamtuarmi hna ca zohkhenh ah zeizat thazaang kan chuah cang timi zong hi i hal hna u, rak i hal hna u, rak i hal hna u sih. A herh hrimhrim mi si. Health care timi hi a biapi taktak mi si i America cozah pi hmanh nih ai muai cawk lomi, ai buaipi cemmi si. Hi tluk in kan ram nih a tuar, kan miphun nih a tuar, kan ralkap hna nih an tuar, kan mipi hna nih an tuar mi zawn ah mizaw i zohnak chungkhat saruah rualchan nih zeiti hmanh in an tha an neihchiah thazaang nih a tlinh lo tikah a fiang ko. Cucaah a bik in ramleng chuakmi nih thlachiat ruat in fangkua fanghra fangkua 30 cio kan thawhmi nih hin tampi rian a ṭuan khawh timi te hi lunghrip nei tein hliamtuarmi hna caah hin thazaang a chuah bal lomi hna kan si si ahcun Pathian sin hmanh ah ngaihthiam hal a hau. Tutiang kum li chung hna a si cang ko voikhat hmanh thazaang a chuah bal lomi hna caah cun ah ngaih Pathian sin hmanh ngaihthiam kan hal i ah kan thazaang kan chuah cio khi a hau. Cu tluk cun a biapi mi khi si. Cucaah cun mah hi zawn ah hin thazaang rak chuah cio u. Hiti kan ti tikah vaurawng van tho u kan tinak ka si riam lo. Khrihfabu siah cun Khrihfabu biakhiahnak tein a kuatnak a zawn ka te ah khan rak hlat u law nan ka dang nan theih lo si le kanmah sinah hin van thawh khawh peng si vaurawng sin van thawh khawh peng si direct bakin kum li chung rian tuan ti kan si cang caah khan a lam kha tha tein systematic tein a lam te kha a um cang mah kha khan hei zul hei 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 kuat ding si cang ko kha kha cucun kha kha a hau lo nan ti nan mah tein direct zong in i pehtlaih khawh an si ko timi zong kha van fianter ta khi ka van chim ta ka van duh le cucah cun i hliamtuar mi hna caah Khrihfabu zong in kutsamh mi hna tampi nan um nan cung kan i lawm tuk pumpak in kutsamh mi tampi nan um kan i lawm tuk nanmah thawng tu tiang hi mualpho tuk dirhmun ah kan kan um lo nanmah thawng cio khan a si ti zong kha lunglawmhnak bia van chim chih pah kha ka van duh ta le sisi ahcun ci kanmah ram chung lei i a hot ngaimi kongkau hi van com ta usih law mu thuk deuh kan kal cu kan nih cu kan kal a liang deuh ngai mu kan ceih mi ka si ve atu ah kan van i buaipi ngaimi atu i kan Chinram Lairam he pehtlai in atu khuapi lian taktak timi myo a tangmi hi cu Hakha, Tidim, Thantlang hi pelpawi te mu hihi a tangmi bantuk ah khin a cang i Hakha hihi Hakha Tidim hiti bantuk van lak ṭhan Hakha lak ahcun Thantlang zong ai lak chih ko Thantlang thang va lak hau ti lo Hakha tu hi zuan hnawh lawlaw cang ko si ti bantuk zong kha kan hei theih pah ngai cio tikah khan mu kan hei chim ve i hi zawn cungcau ah nga hin teh nang hna hi mino le kap nang ki mino ai awh deuh zong khin hei ti ko ding lo mu nangmah pumpak na hmuh ding hei si ko bu zong ah khan le nanmah hrawnghrang kum kua deuh hrawnghrang a simi mino le kap awka hi vau rong han kan thei diam lo tikah khan hi zawn ah hin kan dothlennak hi tiang kan kal cang i atu kan hmabak zawn ah hin zeitindah thil hi na hmuh ning ti zong hi na chim khawh tawk vial mu kha kha vun kan chim ding ka van in sawm cu pinah biahalnak zong ka van tuah ṭhan te la. Siseh, hi kong hi chim bantukin a controversy taktakmi issue pakhat si te. I Hakha doh a herh bak cang tiah timi pawl kha an chimmi zong tampi kan thei cang. Cun le Hakha doh a herh rih lo a timi an um. Cun doh awk hrimhrim a si lo. Tu Facebook ka ṭial tawnmi khi cheukhat nih an comment tete khi te ka rel pah tawn i an comment mi ah doh a duh bak lomi hrimhrim bak an um. Te doh a duh bak lomi hrimhrim nih khan doh hlo tiah an thlauh hna a pakhatnak. A pahnihnak ah kan doh te ko lai. Ei te ko lai ti kha a chimmi kha tampi an um ve. I a kan doh te ko lai tiah a timi hna kha zeitik ah dah maw an doh te hnga? Hakha cu zei khi zeitik hi hnu kum hra maw hi hnu kum 20 ah maw kha bantuk a timeline tuah khi ti an theih hnga ma dik. Cun kan do hna zongah kan tei hna lo caah khi a dang khuapi vialte an doh lio tu ah kan doh lawlaw te lai ti bantuk maw a chimmi kha an an um ve. Tikhan si doh a herh bak lomi doh a herh hrimhrim lo doh hrimhrim lo tiah a timi hna kha cu dothlennak thazaang a pemi an si lo tiah kei nih ka ruahmi kha si. A ruang cu dothlennak kan tuahmi hi doh a herh bak tiah kan ti caah le Min Aung Hlaing hi a hram bak in chah hau tiah ruahnak mu a um ruangah hi bantuk meithal tiang an i tlaih kan i punnak a si. I khiti atu Min Aung Hlaing dohnak caah a thimi zong mu kanmah Laimi chung zong tampi kan um cang. Cun le hliam a tuarmi zong mu tampi an um cang. Kha bantuk i kha bantuk nunnak a pe cangmi le pum tlamtling loin um cangmi zong kha an hmai zong kha va zoh pah hna ka hau. Khi duh paoh in khi va chim lo va chim loin mu do hlah u nan tai fawn hna lo caah aa keih lo do duh hlah u ti bantuk chimmi hna kha i nunnak a pe cangmi pawl zong kha an thinlung kha an ruahnak tal ah khin vum kho selaw ti khi ka duh ngaite. Hi pawl hi an hruh caah maw hriam an tlaih maw? Hi pawl hi a thi cangmi pawl hi an hruh caah maw nunnak an pek? Khatiang khate fakpi in chim ahcun. Cun doh a herh rih lo timi pawl khi zeitik ah dah maw kan doh te lai? Election hnu ah maw kan doh te lai? Silole zei khi dah khi measurement maw kan tami si zei kan tlinnak hin dah kan doh te lai? Kha pawl zong kha ṭha tein khin rak kan chim kho hna selaw kan khi kan zohpi hna lai te. Aw hi an chimmi hi vei logic a chiah ko practical a chiah ko ti kha tampi nih ka vei kan hmuh khawh hna hnga. Cun a dang khi Kachin bantuk cun le Shan bantuk AA Rakhine mu kha bantuk nih an khualpi hmanh an doh rih lo caah doh hau lo kan ti ah khan cun ka thei ve ti hna lo an mapawl an mapawl an doh tikah kan doh ti lai tiah a chimtu hna kha cu kha pawl kha Kachin kan ti ahcun kum 60 deng mu hrim an tlai cang cu mu. A si kum 20 dengmang hrim an tlai cang. Zeitik ah dah an khuapi cu doh an tim te an timh. Cun le pakhat ka theih rihmi cu mah le state cio cu doh hau lo. Voi khat ah Naypyi lo khi doh usih tiah a chimmi zong an um mi. I kan mah le state hmanh nih kan tei khawh lomi i Naypyi kan va doh hmasa lai ti kha cu a fawi lo, fawi fawi bak lo. Khuapi bak headquarter bak ti jet fighter umnak bom ngan ngan umnak pi hrimnam thaizing ka cawk lai thaizing ka va doh lai a kiptu ah a kuan ka cawk chap te le ti bantuk menmen in Naypyidaw direct in va doh ding ka cu a si kho lomi ka si. I an chim tawnmi ah ral ral lei thiammi hna nih mu an chim tawnmi cu Khuapi lak duh ahcun a khi 70% tal khi a fian ta hau ti ka si. Tahchunhnak ah Naypyidaw kan ti lai ti. Naypyidaw kan tei lai, Naypyidaw bak kan va lak lai kan ti ahcun kan tei hnga ding 70% tal kha a fian ta hnu lawngah i thawh ding ka si. I 70% hmanh a fian lo le cun le anmah zah meithal ngeih lo le anmah cah minung ngeih lo khan cun i thawh ngan i thawh ding kha khi a si lo. Kan mal kan mah suicide tu bantuk kha si lai. Mah cun kan mal le state ummi ralkap zahnih zathum hmanh tei ṭung loin do ngam ṭung lo Naypyidaw hna kan va lak hmasa lai ti khi cu a sullam um lomi khi si. Tahchunhnak ah cheukhat nan chimmi cu Japan zong kha US nih khuapi a kahpiak i an ngol ti bantuk an chim cu. Khi kannih zong cu US nih ngeihmi atomic nuclear bomb bantuk kha ngeih ve usih law a ṭha tuk ko hnga. Nain kannih cu a ṭhami bomb mu Japan khuapi a hrawh kho tiah Naypyidaw a hrawh khawh ding tiang bomb kan ngeih lo caah khan kha bantuk hi cu kannih caah cun a si kho lomi kha si. Mah caah cun kan ralkap pawl zong nih ṭha tein an ruat i hi cu kah hau cang ko. An ti ah khan cun kei khi cu thlauh kha ka duh hna lo. Ṭha tein an tuak, an ruat, plan vialte an suai hnu ah kan i ready cang an ti khan cun aho ralkap paoh mu Kachin sia, Shan sia, Laimi kan sia Do ding bak khi si cang. Ei kan i ready an tin ni popo khan do kha za a za ko. Ei chia khon i tu tukum hrimhrim ah vei kan do ho ti bantuk ruahnak ngeimi zong kha cu ka duh tuk ve lo. Tukum theng ti kha cu a theng ti mu mu tukum theng theng hmai kum theng theng a kan do ho ti bantuk kha cu ruah lo in an thazaang vun ruah hna seh an plan in vun zoh hna seh mipi zeitindah town kan lak hna lai ti bantuk mu vun ruah hna selaw planning bak tha tein khun fam hnu ah do hna selaw ka cu thazaang pek ka duh hna i kan ni pawl khi cu khi a leng leng kan ṭhu i atu doh a har doh a herh a herh lo tiah a chimmi hna khi ramdang lei khi tampi kan um cu mu i kanmah pawl nakin CDF le CNA nih tampi tam deuh an theih le cu ralkap planning kong cu i tahchun ah kan chim ahcun US kong ah ISIS hna kha atu Washington i general a ṭuanmi hna kha ti US Army US ralkap hna i general nih khan cun kum hnih rau lai an ti. ISIS vialte an hram chahnak ding ca cun kum hnih rau lai tiah President Trump khan rak chim. President Trump nih kum hnih cu si kho lo ti Iraq bak a va zuang. A va zuang i Iraq i ralkap pawl kha a va hal hna. Kum hnih rau lai ma tiah a va hal hna i cun Iraq i ground i ummi minung hna nih ralkap pawl nih khan cun President hi cu kum hnih rau lo permission a kan pek ahcun zarkhat bak ah kan lim hna lai an ti. I a ruang cu Washington i general pawl an hmuh dan le ground i ummi ralkap nih an hmuh dan te kha an i lo lo. I Washington pawl nih khan cun khi bang i khi a herh lo herh lo kha tampi an an tuaktan i kum hnih plan in an suai. Nain ground i ummi hna nih khan cun zarkhat planning an suai. An i dang bak cu. Chimmunak cu Washington i general pawl kha cu ralkap cu an okay, overall in an theih ko nain zeizah an thazaang taktak kha an thei kho lo. Mah ca cun khi a herh loin an ṭih hna ti bantuk a herh loin khi a dangdang mu plan hna khan hei suai. Sihmanhsehlaw ground i ummi taktak kha cu zarkhat bak kan lim hna len ti President Trump nih. Zeiruangah dah ka general pawl Washington ka general pawl nih kum hnih an ti nan nih zarkhat an ti. Cucaah zarkhat bak va do u ti hna i an va do bak ve ISIS cu an hrawh bak ve ko cu mu. I President Trump nih khan Washington general pawl an ruahnak hi rak la selaw atu tiang ISIS an um rih ko le cu a kar hman kar tuk cang le ti awk ṭha ti le lo. I cu ve bantukin ground i ummi minung kan ralkap nih khan ralkap kong cu an thei bik ko lai. I an planning zeidah zeidan law an thazaang zeidah si ti kha an pawl an an thei bik lai. Zo zo hna selaw a caan a za bak an ti khan cun ṭhu bak ko hna seh mipi zong nih an hnu len dirkamh kha an hau ve. I khua a rawk lai eh mah cu rawk lai tiah i ṭihphannak kan ngeih lengmang ah khan cun i kan duhmi hi fiang tein chim law ka hau cang ko. I khuarawh kei zong khuarawh ka duh ve lo minung thi ka duh ve lo. I khavek si ahcun dothlennak hi ngol lo kha ṭha ko. I khatin kan ngol lo ṭung lo ah khan cun kan ralkap hna nih planning an suaimi tu kha ṭha tein khan zulpiak le upat pek upat pek mu kha kha an hau. Cun pakhat um rihmi cu atu ah CC le CB tiah Laitlang ah khi Chinram ah kan um i te aa lak lo ngai te hi hi atu hi CB, CB pawl nih khi Standard Army hna kha te kan ser lai an ti. Kha pawl kha atu atu tiang ah alliance so an si cu mu. Standard Army te an vun tuah khan cun National Army khi si cang lai khi an ṭhawng taktak te lai. I Annih pawl nih khan Chinram kha kan ven an ti te lai i Chinram kan ven caah Chinram i Min Aung Hlaing a ralkap vialte kan vei kan ṭhul dih hna lai timi plan an ngei te lai i an rak chuahpi te lai. I CC le atu CN, CNA kan si ah CDF si ah mu i Hakha an doh lo hmanh ah atu CB nih khin Hakha cu na vun nam te ko lai. Atun le tlai tu ka si te ko lai i. Nan Hakha an doh hlan ah Tidim cu an do hmasa te lai tiah zumhnak ka ngei. Annih hi an nei deuh min an an nei deuh mi an si caah. I chimduhnak cu Hakha ralhrang hna khi CC lei nih an doh lo hmanh ah CB nih nikhat khat cu an vun nam te lai. Khi tikah kan ni pawl teh zeitin kan um lai ti. An mani an vun nam an vun doh ah khan cun an mani zeizong vialte kha a plan an suai dih lai. Tahchunhnak ah maka cu mipi kal hna seh, mah kha cun i tuah hna seh, kha bantuk te Mipi ṭhutdirnak le planning vialte kan suai te lai. Kha an planning kha kan kanmah planning kan simi ha khi aa khat te lai maw? Hete kanmah zawn ruah in te plan an suai te lai maw? Tiang kha tampi kha ruah ding ka um te lai i. E CB nih Hakha an dohmi nakin kannih CC nih Hakha hi do ah khin Hakha ca hmanh ah khin a him deuh lai tiah ka ruah. E CB nih vun do taktak hna sehlaw uh, hinnak in te kan ruahmi leng in tampi kha rawhralnak a um kho men. E cucaah kan kan ralkap hna nih vun i tuaktan hna sehlaw doza cang kan thazaang um cang ko planning kan ngei tiah an ti khan cun an ti ni paohpaoh ah do in mipi zong nih thazaang pek bak hau. Culoin Hakha control nak menmen le atu cu Hakha cu ralhrang in kan uk rih ko cu zan zong ah duh puan an chuak ngam lo cun le chawlehnak zong lam vialte an kham dih cu mu. I Hakha kan control kho cang lai lai Chinram kan control kho cang timi hna cu ralkap um um lo nak lawng ah khin ko an control kho ko cu ralkap umnak paoh cun ralkap in control rih ko. Cucaah mipi kha upadi pahnih va zulh lengmang kha a fawi lo. Atu cu Hakha nih kan minung nan si an ti Hakha upadi an zulhter hna. Ralkap nih kanmah hruaitu kan si kan uktu kan an si nan kan si an ti ralkap umnak kha an zulhter hna cu mu. Tikah mipi bak kha an ba bak i hiti hin khi kum za mu um ri kan duh hnga. Ralkap upadi zul cun zul law cun CC upadi CDF upadi sin upadi zul ahcun zul law khakha mipi ca zong a thadam deuh cang i hi tin do do pa do lo pa zei kan kan Lai holh in a ka a satna a dilna an ti ma zen ti a vun ka vun ka rem piak u law kha bantuk a dir a kal na khi a kal pa kal lo pa do pa do lo pa in kan um ahcun khi kan dothlennak hi a hrulh te lai hmailei ahcun mipi pawl zong kha thazaang dothlennak an chuah kho ti lai lo tiah i ka phang ngai te. Cun kei ka ruah chihmi cu zeiruang ah dah Hakha CDF Hakha CDF ah CCC ah te Hakha hi doh ka duh ti ahcun Laitlang in khin vei Min Aung Hlaing vialte khi Min Aung Hlaing ralkap vialte khi ṭhawl dih cikcek in khin India hmanh ah khin vun i fonh kho seh khi ka duh ngai. I i vun i fonh khawh ding ahcun India nih cun a kan ruahpiak ko lai i Mizo he kan i fonh lo hmanh ah anmah India state pakhat tal ah khan te vun cang kho si law a lam kha kawl kha a ṭha tiah ka ruah. Atu cu atu a kan doh lo ahcun Min Aung Hlaing nih election a vun tuah lai. A vun tuah lai i Congress hna kha te parliament kha thar in an vun ser chan cang lai. Khi tikah state pakhat a duhnak vialte kha amah nawl in a tuah kho ti lai lo. Parliament a parliament kha a khi a phan lengmang cang lai. Parliament nih biachahnak an tuah lai, ralkap nih approve man tuah lai, deny an tuah lai kha bantuk khi si. I kei cu Kawl khi Kawlram Kawlmi hrimhrim he khin hmunkhat ah ram i hrawm hrim kha ka duh ti lo. I a lut zong kan lut lo hi bantuk an si ṭhan peng ko lai hmailei zong ah. Chikkhat cu vun dai hmanh selaw ei zum zum awk khan ṭha ti lo. Mah caah cun India le lawm hmanh ah khin khi vun tin tuah u selaw India ah kan in cun kho hna ma nan he kan i phone kho ma ti bantuk tiang khi te ruahnak khi vun chuahpi kho selaw ti ka duh ngai. India bylaw kan zoh tikah constitution khi te i phone a duhmi kha cu India nih ruahpiaknak nawl khan ngei ko. Atu Mizo zong cu India Parliament nih an rak ruahpiak hna i an leh khan hna cu mu. Cun a donghnak bik i zei state a si ka vun philh cu mah zong cu 1970 something hrawng ah khan an rak India kan rak cuanmi khi cu kannih Laimi zong cu referendum ka tuah u silaw ca ṭha tein ṭial in India cozah he khan te kan i fon lai tiah va ti u silaw parliament zong nih vun kan ruahpiak hna seh kha ka duh ngaite. Cu si loin atu cu Kawlram cu parliament kan ngei rih lo cu mu hluttaw zong kan ngei lo president zong kan ngei lo ralkap minung hlai te lawng kha a tangmi kha si ko i i minung hlaing kha cu duh zong duh lo zong ah kan pah lengmang mi kha si ko i kan pah chih kho ko. Nain election ngaingai na vun tuah hnu khan cun hi vialte kha an pah okay, kan pah chih kho ti lai lo. Kan duhnak vialte India cun kan duh hna zong ah hluttaw sinah khan a phanh ta hau. Hluttaw nih zeitik hmanh ah an kan leh khan ti lai lo. Ralkap zong nih kan leh khan lai lo. Cucaah kei cu Kawlram in khin chuak in khin India sin i fon lawm han ka duh cang. Chimi cung pu van van belh chap mi van hal van chim chap duh mi nih van chim ta law atu a chim mi zawn te cu. Ah, India van a fonh ding kha kei kei cu atu tiang ka ruat kho lo. Kala si cu kala si cu bak lo ti. Ah. Khi Delhi hrawnghrang kala pawl tang i van um ding. Ah, Mizo bantuk in kan um ve lai i Mizoram bantuk in. Mm, Ah, Mizo, a si kho. Nepal, Manipur, Naga te bantuk maw? Nih Mm. an ummi bantukin Kala pawl kha cu Delhi ah atu Delhi Kala le atu Punjabi Kala man khi an i rem lo cu. Mm, mm, An state veve khi ṭha tein khin khi an i tlong kho lo. Mm. A si ko, ma khi khi. A Kawlram chungah cun Kawlram chungah cun kanmah lawng dah a um ko cu. India cun Manipur an um, uh, Mizo an um i mu. Si. Uh, a si ngaingai ko hrimin. Humbuak na ka pek. Kawlram ah Vai ah teh pakhat te ka van in hal ta lai i. Atu ah Min Aung Hlaing cozah nih Min Aung Hlaing nih uh, thimnak election tuah a tim peng. Mah hi hi a tuah kho lai tiah na zum maw? Ka zum. Nangmah pumpak. Khi a ting taktak lo cun a tuah kho ko lai. I Suci man cu pe rian cu phuah kho cu mu. Ta kan si. A tuah kho lai. Tuah zong cu a ca a ṭha. A ruang cu dictatorship ti khi te vawleicung mit zong ah khan vawleicung hmuhnak zong le theihnak zong ah khan amah ca khan ṭha lo i power hi tihin um peng kha duh a duh ko ahcun election hi atu kha ca khan ṭha deuh. Cucaah atu hrimhrim ko lai. I atu ahcun atu 2008 2008 constitution kha an zul peng ko lai cu mu. Zeitik hmanh ah minung hlaing cu ahohmanh an thlak kho fawn ti lai lo. Tikah a phung men tein parliament kha vun ser lai, uknak te kha vun ser lai. Tikah a donghnak i nawlngeitu cu mah si ṭhan ko lai. Sihmanhsehlaw ram ai awhtu in ramdang pehtlaihnak tuahtu khi cu teh atu cozah khan si lai i amah nih khan a control ding kha si ko caah khan ramdang lei hmuhnak ah khin a caah khan election a tuah kha a ṭha deuh. I hitin mipi nih thimmi nawl va chuh lengmang va chuh peng in saupi um kha amah ca zong ah khan khi a ṭha tuk ti lo. Mm. Si seh si. Ah, va va van chim ve ta ning lam tu nai na van chim mi tuan te khan si atu Hakha lak ding kong he he pehtlai khan atu i zapi atu kan buai ngai ngai mi atu Hakha CDF Hakha zong cu an thu cuahmah ko CDF Thantlang zong tu hin tlang an au cuahmah ve ko mu an chim cuahmah ve ko i an bia kha kan hei ngaih pah pah peng cio i kan lung a tam ngai cio i khat le in chim ah a si kan ti khat le chim ah khin a si kan ti i a si asinain kanmah pumpak ruahning le hmuhning kha cu kha cung deuh ah khan kanmah kha ruahnak kha kan ruahmi kha kan hei nei cio khi a si i atu na van chim bantuk khan atu ah hi kan dothlennak caah hin hi can kan kal cang kum li chung kan kal cang i tam tuk hi kan tuar cang kan ram kan vawlei zong nih a tuar i kan miphun zong nih a tuar i kan inn kan lo zong nih a tuar i kan mipi nih cun kan tuar i a tuar cemmi cu kan pasal ṭha hna miphun ram a daw taktakmi i pasal ṭha taktak a simi hna tam tuk nunnak zong a liam cang i pumtlamtling lo dirhmun zong an phan cang i cu dothlennak cu hi a rak si peng ko. Dothlennak nih a ṭialmi tuanbia cu mah hi a si peng ko i teinak i tiang tiang a phakmi mi dothlennak le teinak tiang a phan lomi dothlennak tu kha a um i a fiang komi cu North Korea le South Korea mu mah hihi hei ti ko selaw a langmi cu atu ah North Korea nih atu an dirhmun kan theih dih. South Korea hi Kawlram a kan daw biktu ram pakhat a si ti a kan theithiam bikmi mu ram pakhat a si ti ti u selaw kan palh lai lo dah ka ti. Ruang cu kan tuarmi bantuk bak an rak tuar ve tikah khan Kuchin Sataya timi mu i i theihthiam piaknak khi an kan neih tikah khin Kawlram hi an dothlennak hi mipi dothlennak nih hin tei ve hna seh law a luatmi a zalenmi ukhruainak in zauk khuakhannak in i hruai ve te hna seh ti khi an kan duh piak ngaingai. Amah belte Tuluk Tuluk Russia ti bantuk ah khin Min Aung Hlaing te nih hin a ṭhawng ngaimi ram ai bochanmi an si ve tikah an va tuk hna tikah hin kanmah kan um lo ahcun an i ṭhek dih lai i kan ram hi ai rawk dih cekcek lai. Kanmah kan ṭhawn lo ahcun timi khi bia khi an va chim chih peng tikah khakha an hna a pemh khawh hna kan ti lai cu. An hna pem lak an ti khawh tik hna ah atu i a bikin Tuluk hna nih cun ralhrang lei ah hin a ṭang deuh ko, Russia zong a ṭang ko. Kan ṭanh hna lo ralhrang an atu ralkap cozah ralhrang cozah an ṭhawn lo ahcun an i an i an i an i ṭhen darh viar lai i anmah anmah an i an i phomh dih lai i ti hmanh ti awk ṭha ti lomi fail state timi khi an chuak lai timi kha phan phan an kan phan piak. Cucaah cun duzong dulu zongah atu kan ralhrang Min Aung Hlaing zong hi Tuluk ti Russia sin a va tlik lengmang nak zong hi a si ti kha khi cheukhat kan theihmi kan relmi kha kha a si le khakha a tlangpi in kan ram dirhmun cu si atu Hakha kanmah atu kan kan mipi dothlennak atu tiang kan kal ning ah kadang kadang state cio zong si tikah le atu kanmah zawn a phanmi Hakha Tidim zawn hong phak tikah hin kei nih cun si ka ruahmi cu ka ruah tawnmi cu kan hnu zong kan chim pah cang i hi tiang kal cang le dothlennak ca hin cun mipi tu hi mipi nih hin kei cu kan deuh cem hna mipi tu hi kan cawl hnga ding tluk kan cawl lo doctor tampi nih an rian ṭha ṭha an chuah tak i an rian bak atu ah ei awk din awk hmanh nei lo nga chan kum li chung khua an sa cang hna. Rian ṭha ṭha tlaimi hna nih khati khan rian an phuah an an rian khan mak bak ko. Le pasal ṭha ṭha ai timi ki ruahchannak ṭha ṭha he tinhmi nei tein sianginn a kaimi hna tampi Bible siang tiah an kaimi hna zong an i ngol bak i pastor ṭuan ai timi zong atu ralram ah atu a CDF hei ti bantuk hruaitu ah an cang i an nunnak a liammi zong an um. Cucun atu ah a kan hruai cuahmah dingmi zong kha an um hna i khati khan kal kha a si ko i cucaah mipi le kap zong hin hihi fiang deuh tein an sining hi i thei hna usih law kannih ramleng um nikhat rian off zong hi kan kan nikhat ni hrawng hmanh kan siang lo cu mu cheukhat cu kan nikhat rian off hmanh hi kan khi kan huah kan duh lo cu mu le ani cu kum li chung bak kha ti khan an i pe cang i cucaah mah hi thil ki bang bat i ngol tak ding cu a si kho bak mi khi a si lo lungfim kan si ko si ahcun ni cucaah keimah pumpak ka hmuh ning ahhin cun atu ah Hakha laknak ding kongkau ti ko seh direct kan hei chim ko ning law ki kan ralkap hna nih hin khua an tuak cikcek ko a hmun le hma nih tunai i mangmang na van chimmi te kha ka hna ka lung van tling tuk mi te cu keimah zong nih tuchun masi nizan mi ka van ngaih ve mi si kha a taktak a si a tong taktak mi a hmun le hma um mi nih hin thil an theih ning le a lang patlang i thil theih hi ai dang tuk hika nih cu kum thum kum li chung kan rau la timi kha a mun le hma taktak a ummi nih cun zarh hnih chung hrawnghrang ah kan tei lan ti bak ko cu aw. Khakha biasi kan phai hna cun a si la le khati khan a si la le ti bantuk biasi kan phai supsap mi hi ngaican teinak ding ah dawnkhantu ngaingai hna ka rak si kho tawn. Le cucaah cun a lang a lang tlang zeihmanh kan thei taktak lo cu mu. A hmun le hma um taktak mi nih an i ruah an i ruah i an cu an nunnak bak an pek cu an nunnak thap bak i thi ngam bak i pasal nih thi cu kan ṭih cio thi nun cu kan duh cio cu mu anmah pumpak ca zongah le ahohmanh nih i siang ngai khan thih kha kan i huam bak mi si lo cu na cucaah Hakha laknak ding hei ti ko si law fiannak in hi cungcang zong kei cu a hmun a hma naihniam cem a ummi bak nih hitin a si lai an timi hi cu kei cu an nunnak pen thap cu nunnak tha bak an chimmi bia cu ka zumh ko hna. Ka zumh ko hna. Mipi zong ṭanpi bak hna usih law khakha dirkamh ko hna usih. An an herh an timi tu hi a si khawh chung zuampiak hna usih law khakha tei le tei lo taktak tu cu Pathian kut ah um. Minung kut ah um lo kan zum tu kan si caah mu. Le cucaah cun cun anmah nih khan a caan zong kha kanmah nak in hngalh deuh tuk. A caan a si lo i a si ti zong kha a lang patlang a caan si le si lo kan thei taktak lo cu. An nikhua taktak kan thei lo. Cucaah cun a hmun a hma naih niam cem i ummi i nunnak tiang ai thap bakmi i thih ngamh bak i ai pemi hna nih an chimmi bia tu hi cu kei cu upat ka pek cem ko hna. A langtlang in biasiphai bantukin fimter i fimter ngai pungsan in vawleicung pum huap in tampi tuanbia kan chimmi pawl khi a ṭha ve ko, knowledge a ṭha ve ko. Asinain khanak khan nunnak tha bak i ai hliamh bakmi i nih i a tin cun kan khua kan ram kan miphun hi kan chanhchuah khawh cem lai ti i an chimmi bia zawn te kha cu kei cu upat ka pek cem hna. Le cucaah cun mipi zong nih hin kei cu keimah pumpak zawn in chim ahcun vawlei caan a nai cang ti hi thaizing ca thaizing ah caan a dong lai ti bantukin zum u law ka chan chung ka nung lai ti bantukin rian ṭuan u an timi bantuk khin atu kan dothlennak ca zong ah hin thazaang tu hi cu thaizing zong ah ral hi i kah khawh si ti tluk khin thazaang chuah khawh i zuam ding in ready hna usih law a chuah zong chuah hna usih law a caan tu hi cu zeitik caan poah a rem bik an ti caan ah khin an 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 hmaan lak te ko lai ti le kap tu khin mu thazaang tu hi a ṭumchuk lei biasiphai bantuk mi thinlung zorter bantuk bia hi chim hrimhrim hna hlah usih. Kan thi dai hrimhrim hlah seh. Kan thi hi a linh tun linhter ko selaw ahohmanh um thiam lo khin i tuah hna u selaw tangka hna a thawh lomi hi cu mit hmanh au ngam lo, hawi sin zong chuak ngam lo, hawi sin zong i a ṭhu ngam lo, hawi capo saih zong an i ngam lomi dirhmun ah khin capo saih zong an i ngam lomi ah khin kei cu i hmu hna u selaw Cun zeicah cun dothlennak ah hi tluk kan miphun kan ram nih a tuarmi i ai thlak lomi hi cu dotlami minung kan si bak lo cu. Dotlami minung cu dotla lomi cu raithawinak zong an hmang duh hna lo cu mu. An hmang an hlonh ko hna cu a a si kho lo ti hna. Dotla lomi minung si hi dothlennak a chuakmi bak i dothlennak cung ai paih lomi bak cu minung ciocio ko ah hin dotla lo minung bak kan si ko. Zeital ka tuah ve, cu ka tuah ve, kha ka tuah ve timi chim awk a nei lomi cu kan rak chim lengmang i pangtar lo kan timi kha kam khat in dotla lo minung kha kan si. Cucaah cun hi zawn te ah cun hitihin khua i ruat hna usih law thazaang hi chuah ko hna usih i kan thinlung hlinh ko hna usih kan lungṭhul hna hlah usih kan thi hi daihter hrimhrim hna hlah usih ti hi ka hmuh ning te kha mu ka van chim chap duhmi si. Siseh, a donghnak lei kan kal lai i biatlang kawmnak ah kan khat cio van chim sul kan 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 caan zong kan van khar lai. Pu Van van chap law na chim mi ma cun ka mangmang kha donghnak a lung um bia zeizong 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 te si selaw a van chim lai i cun kan caan ka tuan kan caan kan donghter ko lai. Hello, siselaw tuzaan kan biaruah a ṭha tiah ka ruah i si a donghnak lei kan panh cang. Biahal pah zong na ruahnak biahal ti tikah uh, tawite khi si te ko lai. I tuah Dr. Bawi nih van chim bantukin tuzaan caan ah a donghnak ah uh, chim ka duhmi cu Halkha kong kan buaimi kong ah hin si i A hmun a ummi nih kan ralkap nih an zoh an zoh i cutin khatin an timi kha a si khawh chung in aw kan ti awk a si ko ti kha kan mipi nih uh, ruat ko hna usih ti kha sawm kan duh hna. Cun a luan ciami thla hnih ah Vaurawng zong in Halkha laknak timhtuahnak tiah kan rak au. Ziah Halkha cu cuti ne khati ne ti a um. Atu i kan chim lengmang mi cu si ko. Kan i timhtuah a hau. Timhtuah lo cun a si kho bak lo. khualipi pakhat a si. Timhtuah kan si khawh chung i kan sinak dihlak in kan i timhtuah hnuah thil a kal te ding khi a si caah a cu tik kha tik a caan zing ah maw zan ah maw arkhuang ah maw ti tu cu kan ralkap hriamtlai hna tuaktantu an um pumpetu an um a dotu ding a luttu ding an um i anmah nih an ti ning a si hnga i mipi nang le kei kan rian cu zeitik a si zongah ṭhohpanh bak kha kan rian kha a si. Cucaah cun hi bantuk i kan au caan zongah khin a zia e cutin e cuka ti hlan ah e cuka tuah hlan ah e Kawlram pumpi in zoh a hau e ti bantuk tete zong kha kan ruah hmanh ah kha kha cu thuk tuk in ruat loin timhtuah lei tu ah hin kar hlang hna usih ti kha tuzan ah a donghnak ah chim ka duhmi si i a donghnak te ah biahal pa in kan duhmi cu nihin ah NUG cu vawleicung nih cozah a si tiah a pommi cu a si lo. Asinain kum li chung kum thum reng lo dodaltu cozah pakhat ah kan i neihmi an si. Ramleng ah an chuak viar ko. Tuluk nih hi tluk hin Mi Aung Hlaing a bawmh an hngalh. Russia nih an hngalh. NUG nih hin Tuluk le Russia hi a chawn kho bak hnga lo maw? Timi mu nang carel na si thil kaupi a hmumi na si caah mah hihi ka lung a um ngai i ma cucu ka van in hal ta siseh tuzaan a kan zohtu kan ngaitu nan dihlak cung kan i lawm. Siseh ka lawm ve. Pu Van vun ka halmi kha man ka vun thawk ko lai ti. NUG hi kum li chung atu tiang zei ram ngai ti rampi pa nih khi theihpinak an vun tuah lomi hi mi hnak cu doh ngai te. Hitin theihpinak an tuah lo ruangah hin ṭha tein khin rian khan ṭuan kho ve lo. Cun le na chim bantukin Russia le Tuluk le bang cu minung lai hin an pehtlaihnak kha fek chinchin cang cu mu. Cu lawng si lo, tukum a si Asian meeting an tuahmi meeting an tuahmi zongah khan minung hlan kan sawm cang cu mu Kawlram aiawh in. Te khan si i Kawlram i kan innpa pawl zong nih khan atu minung hleng hi ram hruaitu dirhmun ah an vun khi hngalhpi ṭhan cuahmah cang. I dothlennak a vun thawk hrawng kha cu thong hi le 21 hrawng kha cu minung hleng kha cu meeting zong ah ti an rak sum duh lo ti bantuk kan theih i atu cu meeting zong an sawm thluahmah cang i ramkip nih khan NUG nakin minung hlei lei kha an i merchanmi kha lo cang i i lung a nuam lo taktak. I hmailei zong ah hi bantukin minung hlei lembang nih election a vun tuah khan cun okay, election i teinak a hmumi paohpaoh kha cu vawleicung nih an cohlang cang hna lai i tikah kan dothlennak hi cu kanmah le kanmah kan i bawm sawsawhmi lawng khi si cang ko lai. Ramdang lei in theihpinak kha international attention kha kan ngah kho ti lai lo ti kha a vun lang ngaimi kha si. Cun Hakha laknak kong ah kan vun kal ṭhan ahcun Hakha i ummi an si ah atu Laitlang i kan ngeihmi hna ti kan ralkap pawl nih khan ralkap kong cu an min an theih bik ko. I kanmah nih ruahnak va pek lengmang zong kha an hauh lem lo. An i ngam an i ngam i an lut i vei Hakha do kha an i timhmi khi si ko i kan ngam ahcun ziah kan va tlung ve ko lo ti ka vei biatak tein thazaang kan chuah ve ko lo. I dothlennak kan tuah hramthawk kha kir ṭhan lengmang usih ti kha ka duh ngai te. Zei ruangah dah hi kan rak tuah taktak ti? Zeitiang dah kan i timhmi si? Hakha i palek le ralkap pawl leng an chuahnak an chuah khi an leng chuah an ngamh lo ding tiang lawng khi maw sentari cong mengmeng maw khi bantuk lawng khi dah dothlen meithal he kan i put asilole teinak teinak tiang phan ding tiang na meithal kan i put kha biatak tein kan ruah ka hau. Atu ah a dang state vialte kan khi kan zoh ṭhan ta hna le kan hngah ṭhan ta hna lai tiah kan timi pawl khi an pawl nih tah an kan hngah ve maw? Mu zeitin an an mah hi zei zeitik ah dah kan doh ti lai tiah kan i chawn bal cang maw ti zong khi ti biatak tein ruah bia phu ka si. Cun AA hi Keimah ka hmuh hna ning ahcun atu hi an ni ah khin kauh thluahmah an kauh thluahmah i direct in uh, anmah an umnak ralkap an umnak kha an doh hna lo hmanh ah a pong i ti ralkap a fa dei a fa di deuhmi hna kha an vun ṭhawl an vun ṭhawl an vun ṭhawl hna i zohhmanh law donghnak ahcun an ṭhut te ko lai. E nih khin an khuapi a si ah uh, Naypyidaw si ah pakhat cu an ṭhut an ṭhut te ko lai. Atu cu an ni ah kha ti an ṭengmi pawl kha an vun chah piak thluahmah an vun chah piak thluahmah hna. Atu direct in uh, AA khi Zakhan ram le Kachin ram i khi Kawl ralkap pawl khi cu an tam tuk cang cu mu. Kannih Laitlang i ummi he cun tahchunh awk hin ṭha rih lai lo cu. An tam tuk lio ah an tam tuk cang i khi an, an va doh duh lo zongah khan theihthiam ding ka si. I kannih khi cu khi ngai in uh, an tam le ka zum ti lo. Cun le an thazaang khi tluk pi in ti a ṭhawng le ka zum lo. A ruang cu kannih pawl cu aa hlah deuhmi zong kan si fawn i kannih caah Hakha lak hi cu a fawi bak ko, a fawi te ko lai. I kan ralkap pawl zong an ngamhmi kha ngam phu te kha si an ral zong ṭha an ngamhmi zong kha i ngam phu te kha si tiah kei zong nih ka ruahmi kha si. I uh, atu ah Hakha ralkap pawl an si ah CC ralkap pawl an si ah an nih ṭha tein plane suai hna seh uh, a hun dah hruai lai ti tiang kha tu cu an hei buai rih cu mu aho paoh nih kan hruai ko hna seh a kan hruai kho tu paoh nih CC nih kan hruai ahcun kan hruai ko seh nain a herhmi cu ral tei tiang in hrim kan i tlai ti kha kan thinlung um si ti kha ka duh ngai. Siloin uh, century cawk menmen in kan um ahcun zeitiang dah mu century kan cong lai kan co kan co kho fawn ṭung lo cu atu Hakha duh paoh an i chok an i chok cu mu aho aho CDF phu dah Hakha khuachung meithal he vakmi an um bal an um khi aho man um rih lo cu mu ralkap tu cu motor he ve he cycle he an duh paoh in uh, khi an, an i chok vai ko rih cu mu cucaah Hakha khi cu ahohmanh nih an uk lo minung hlei nih uk rih ko mah caah cun uh, khi kan ralkap hna nih ah ṭhawl hau cang ko an ti ahcun vun ṭhawl ko hna seh kannih mipi lei in cu kha bang ya tiah kan chim lengmang mi tahchunhnak ah atu hi mi khi minung hlei nih khin a thar in mipi cungah ṭihnak hi a phanhter tiah uh, ka lung ah khi um ngai cang i atu bia kan i ruahmi vialte zong hin theih dih ko le cu mu uh, ca kan ṭialmi vialte i ho ho kan ṭialmi vialte kha check duh hna selaw ṭin min hong ṭin ca kan ṭialmi vialte kha an rel dih ko lai i ah hi hi ka tu ahcun a ka ṭi hi hi ka tu ahcun a ka ṭi tiah ṭinak minung hi ah na ral hna kha an ṭhawnnak nakin an weakness na theih ah khin khi an ca sung deuh cu. I Laimi kan weakness bak kan derthawmnak kha kan der biknak kha kha kan minung hlei nih a vun theih bak khan cun eh hihi ka tuah lai i ve mipi vialte kha ve ṭih nan khat dih hna selaw a hnu a kir hna seh kha a kan timmi kha si ko. Cucaah zohhmanh law kakiba bom a thlak thluahmah ko lai. Mipi nih kan ṭih hna seh ti ruah mu. Cucaah minung hlei ṭihnak i online kan au lengmang mi khi cu minung hlei ca thazaang ṭha taktak kan pek khi si. Hlan i voikhat ka rak ngei balmi tu i Pu Zing Cung nih chimmi YouTube clip a ngaimi te Laimi cu thi kan i fasak tuk i ral pakhat a thaw i kan thi zongah kan hei ṭap tuk Facebook kan post lengmang mi khi a ṭha lo e tiah a rak chimmi ka theih bal i te a hman bakmi cu Thi cu kan i fasak bak, kan thi bak ko, kan thi ko lai, kan ṭap ko lai. Sihmanhsehlaw social media hi tata in langngan tuk in te minung hna nih kan tha rung i kan ngaihchiatnak, kan lungzawtnak kan langhter tukmi khi anmah ca rak khi thazaang taktak kha si. Atu Hakha langnak zong ah hin zong minung hna nih mipi ṭihnak ding ca thil tampi tuah thluahmah rih lai. Cucaah kan va ṭi kan ruah khawh hmanh ah khin ral do popo cun a rawk ko lai. I US zong nih Japan rak do lio ah khan August thla ni ruk ah vei rak kah cu mu khuapi pakhat rak kah a rak kah i Japan an lungtal ma thleng lai ti an lung aa thleng lo cu mu an lung aa thleng lo i nikua bak ah a ṭhen cu mu te khan si A voihnihnak bom a vun thlak hnu khan cun Japan nih ṭihnak in an khat cang i US sinah vei an i ap lawlaw surrender an tuah. Kha bantuk in khan minung hlei nih amah ṭihnak ding caah atu ah bom kan ṭih bikmi si, inn hrawh lai tiah kan ṭih bikmi si, kakip in hrawh thluahmah ko lai theih lo ahcun mipi ṭihnak ding ca khan te I kan dothlennak cu mipi in aa thawkmi si caah mipi nih thazaang an pek lo paoh khan cun dih cang ko. Hakha zong Hakha dohnak zong ah mipi nih aa doh hlah kan ti khan cun kan dothlen dih bak ve cang ko. Te khan si. I a dang ban khi voi dang i hrim kan i tlaihmi bantuk a si ti lo tutan hrim kan i tlaihmi cu mipi nih hrim aa tlaih bakmi a si caah mipi nih thazaang kan chuah kan chuah ti lo khan cun a dih bak cang. Mah caah cun Min Aung Hlaing nih mipi nih maw thazaang an chuah kho sual lai tiah a ruah lai i a fim tuk cu amah ruahnak a petu pawl mifim tampi an um cu mu kha pawl nih khan mipi ṭihnak tampi thil khan tuahter ko lai. Cucaah khi a rawk ding le a thi ding cu kan va theih ko hmanh ah khan fak tuk in social media kan tar lo le kan langhter lo kha a rak ṭha bik. Mipi zong kha ṭihnak kan pek hna pakhatnak a pahnihnak minung hlei zong kha thazaang kan pek a si. Indirect in minung hlei thazaang kan pek a si. Oh hihi an ṭihmi a si ti a ti lai i Thantlang zong kha zaw law inn pakhat an duah an hnu ah an vun duah ciammam mi tabak khan mipi ṭihnak a khat ko cu mu. I cucaah minung hlei hi tluk in kan ṭih khan cun doh lo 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 hmanh kha a rak ṭha deuh. Sihmanhsehlaw doh a hau tiah kan ruah caah hriam kan i tlaih caah khan kan ṭihnak zong kha a kan hmuh tuk lo kha ṭha, kan ngaihchihnak zong kha hmuh tuk lo a ṭha. I hmanthlak pakhat te ka hmuhmi ah Japan rak do lio i nute pate kha tapak in a hnu ah bom he a puk thluahmah ko. Pasal bangin a dir i kha cang aa rilmi mu kha bantuk he kan si hau. Atu kan dohthlennak hi. Cucu tu le cucu tu su le inn hrawh su le minung an thi su le timi men in kan tuah khan cun minung le a ṭhut thluahmah lai a hrawh thluahmah lai. Cucaah kan mipi hna kha thazaang tu pe hna usih. Khi kan ṭihnak si loin kan ngamhnak le kan tei khawhnak ding tu khi ti mah tu minung lai kha theih lengmang seh theih lengmang seh law Hakha hman kha tu hman hi ca pe hna seh law chuak un chuak kan in doh hna lai ti tiang khi ti a ṭihmi lungput si loin a ngamhmi lungput ning khin kan ral hna kan hmuh ah khin mah khi kan ca zong ah strategy pakhat a ṭha ngai si tiah ka ruahmi ka si. I kan ral hna nih kan weakness an theih tukmi ka ṭha lo, ṭihnak kan ngeih tukmi ka ṭha lo, an caah thazaang taktak ka si, thazaang kan pek hna si ti kha donghnak in chim ka duh i atu zan ah kan ngaitu nan dihlak cung zong lawmhnak tampi an ngei. Pumpak kan ruahnak cio kan chim cio i ahohmanh i sawhnak um lo, ahohmanh i alnak um lo. I danglei nih an chim zongah mah chim ve ko hna seh. Nain a biapi bikmi cu mipi nih dothlennak a tuahmi kan si. Cucaah zeitluk kan ṭih kan ngam lo zongah okay, lang tuk in kan langhter lo kha mah kha ṭha te mu donghnak vun chim ka duh. Ka lawm. Si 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 kan i lawm. Si mangmang hi kan van sawm tawn le a sawm zong kan sawm ṭhan pah tawn lai. I a ruang pakhat cu anih hi tam thil tampi khualu khuataw khuatung khuavang tahbu le khakbu khuakhing thlaibu tiin khua a sa vemi mino pakhat a si. Kan mino hi tampi cu nuamhnak ai nuamhnak tiang lawng hrawnghrang hin Khrihfabu zong siseh miphun ram ca zong siseh khi thil khi an tuah i a chung taktak khan an lut hna lo i hihi upa le kap nih cun pei kan ti ngaingai pei taktak kan timi ka si i vei mino le kap zong hi amah nih influence tuah kho kan tuah piak kho deuh hna seh ti hi cu vei kan duh ngaingai. Atu ah hin kei le Pu Van Pu Van na lungtlin lo cu van van el te lo mu. Atu an tlangval hei si ning law kan dothlennak i a thinlung a pe pah lomi nungak hi cu do tla ka chia bak hnga lo. Do tla do tla ka chia bak hnga lo le ah vei a hmak khi thit ding ah khin cun 50% ah ka chia hnga lo. Nang te di hlan Nungak nungak khi cu chim hlah. Atu ah hin keimah chungkhat hmanh hi ti dothlennak he thinlung a kal lomi he hin kan i chawn kho lo. Kan i chawn lo. Mas cu atu bak i ka dirhmun kum li chung i ka dirhmun si. Mas cu Si si. Uh, mang mang cu kan hal ti lo. Cu kha kha Dothlennak timi a sullam taktak hi kan i fiang lo ti hi kei cu tutiang ah mipi nih hin kan ralkap hna lam cu an nunnak pe an piak cu uniform pe an i hruk i a har vialte an tuar cu an nih lam tu cu kan upat bak hna. Nan thaizing caah kan nihin kan pek timi uh, For your tomorrow we give our today timi hla an sakmi khi mu ka mitthli a tla mah khi hla an sak bak khan cun kan nihin ni nuam te kan hmannak ka nan thaizing ca dawh kan nihin ni kan pek cu kan pe sat cu kan pek cu an timi bak ke a taktak si cu bia hla sawsawh si lo an pek taktak cu aw le cucaah cun hihi a taktak a simi thil ka si le a nung rihmi a dam rihmi a ṭhawng rihmi nih hin a ṭuan kho a kawl kho rihmi nih hin anmah bantuk khan cun kan nunnak le kan pum cheubang cu kan pe lo le cucaah cun a herh biknak zawn tete ah atu bantukin khi kan neihchiah kan hmuhmi kan chawva lakah hin zeimaw zeimaw tel cu kan pek hrimhrim ding kha cu minung kan si ko saram kan si lo cu kan pek ding hrimhrim khi a si. Kha kan pek lo si ahcun van zongah do tla lo, vawlei zongah do tla lo, thlitu lak zongah do tla lo, mi lakah mi bon lo, sa lakah pangtar lo kan rak ti lengmang mi bia kha mah kha a si dingmi kan si. Cucaah cun kan dothlennak hi atutan uh, i pin hi cu um zong um ti lai lo. A donghnak si cang ko. Dothlennak dang zong um ti lai lo. Sung si le sung taktak in kan sung lai i tei si le tei taktak in kan tei lai i cucu uh, kan dirhmun kha a siseh ti kha kan saduhthah zong si. Bang pat in kan ummi hlan bantuk i cokcorei kan um ṭhan rih dingmi nun kha cu nun hmanh khi vawlei cungah hin arti pakhat te khi a keuh dingmi an hmuh le an, an tuahmi drama an piahmi ka hmuh le mu. A van keuh le a Kawlram si a ti le a chin de ai chin ṭhan ka chuak lai lo a ti le mu. Le a pi ṭhan ti kha ve an piahmi te ka hmuh le a hi khi ka lung khi a ka suk ngai le Kawlram si Kawlram chung chuahnak cun chuah lo khi a ṭha deuh. Vawlei cung rak i sem lo khi a ṭha deuh ti kha chim duhnak khi cu si. Hi bantuk ram nih minung hong si ve nak in cun vawlei cung an rak chuak lo lawlaw lo cu a ṭha deuh hnga timi khi a sullam cu si. Le cucaah cun kan i fiang cio ko, ho paoh kan fiang cio ko tuah. Vaurawng zong kan thi dai hrimhrim hlah seh, kan si khawh chung hechet tiah ṭang cio usih tiin kum li kum li chung kar kan hlang cang i tampi mipi thazaang zong nan chuah tu nai hramthok cu mah ka mangmang nih a chim bantuk khan kanmah zong kan ti khawh tawk tein kar kan hlanmi cungcang ah mipi tampi khuaruat kho nih thazaang nan chuahmi thawng khan tampi ṭhathnemnak a nei. Atu zong hi kan si kho lo kan si kho ve ti lo nain kan nungak pawl le bang cu tu hi a kenkip ah rian le khai khual an tlawng hna ruang khan hlasak piaktu hmanh hi kan nei kho ti lo tu hi le asinain an lung ah cun um ngai ko a si khawh chung chung kan van i zuam ko lai an ti bu khin an si khawh lo ve mi kha si le an i zuk phiak tik khin an i hlit phuak cang an mak tak cang tik khin ruah ding si lo minung an si ve le ki herhhai kalnak ding khualtlawnnak ding an nei viar hna le an van i manh hna lo le cucaah cun a si le manh caan rem caan rem cang ah cun kan hlasatu ṭha ṭha hna zong kha bia he hla he kan dothlennak caah hin kan par ṭhan te ko lai timi zong kha donghnak tikah bak khan mu van chim ka van duh i kan dihlak tein kan dothlennak caah hin do tla lo pangtar lo si cu i thim hlah usih law a herh ning in pa pei ka si ve cu minung pei ka si ve cu atu chan he ai tongmi pei ka si ve cu ka cawl ve lai timi lungput he khan kan thi hi dai hrimhrim hlah seh cawl cawl ṭualmal ko rih hna usih lungcan i pe ko hna ti kha donghnak ah van chim ka van duhmi si le kan kut thlir hna sila bye bye tuah ni hna usih kan zohtu vialte. Bye bye.